tardi, bon tardi, oyentesnan di Mi Deporte 94.7. Awe ta ki dia, Feliciano? Awe ta djabièrnè, dia di bula afó. Di Springer. Weekend ku yen yen kosnan kultu ku kulturero pa e e bario di Rincon pa Boneiru kompleto bini unu bini tur pa bin gosa den e weekend aki pa pa chichi pa tur esakinan ku lo wòrdu saká djadumingu awor na Stadion Antonio Trinidad. Shonnan, nos tin awe dos invitado, nos ta wardando nan yega pa nos por papia ku nan i hopi informashonnan deportivo. Nos ta laga Feliciano sinta djis un ratu ki bek pa nos pone nos kantika krioyo manera kustumber. Dianan ta aserkando, hopi kara ku nos tin hopi tempu sin mira. Saludo na bosnan tur tur ku ta na Boneiru pa boso por pasa un dushi fakansi, un un fakansi la nos bisa krioyo den bario Rincon pasobra tin ku tin años ku no a bini na Boneiru ku i ta terorisando na Boneiru. Un bon bini na tur mi Subrina i subrinonan, despues di dos tres aña boso ta ei trobe bon bini, Tanche Rica ta masha masha kontentu mes ku boso ta ei, ku boso ta na Boneiru i ku boso lo pasa un dushi fakansi. Tambe nos ta manda felisitashon awe pa Juliska Winklaar ku a kumpli un aña mas di bida. Tambe felisitashon pa Mondongo te aya na Hulanda. I mañan ta dia di e rei mes. E rei, e rei ku Dios a duna mi, paso despe di Dios te. Fe djawe mama ta kuinsa manda Fabien pa bo Joseph pa bo pasa un dushi dushi dia mayan ku Dios ke. Nos man drechi a yega aki. Bon tardi Eddy. Bon tardi, bon tardi Erika, bon tardi na tur hende. Nos ta laga shon Feliciano sinta shonnan paso nos no ta keda sin toka nos kantika di krioyo si. Feliciano por pone pa nos oyentenan. Yu, hopi kos bon tin e weekend aki. Ke mendi si no tin kaminda pa bai skohe pa bai Stadion di Rincon pa boso bai mira e partisipantenan partisipá pa Tanchi Krioyo. No, aña pasá tabata tin Bubu. Ku tanchi krioyonan ta tur esei nan ta tuma lugá na Don Pedro ya awor aki nan ta tuma lugá na Stadion di Rincon. Oh bon, ata músika ke. Ku ta Antonio Trinidad. Tera. Asina Ishonan, nos ta sigui rapidamente. Awe tardi, di parti di Indebon nos tin ku awe tardi e delegashon di volleyball di mucha hòmber i kruifbal, futbòl, mucha muhén lo bia pa Aruba pa ku weganan eskolar interinsular. Pa tres or djatardi nan lo subi avion pa nan bai hasi e kompetensia aya na Aruba. Nos tin basta un par di aña ku tur kos a para pa motibu di pandemia Emmy, Eddie, pero Indebon ta full den swing mirando for di aña pasá nan a kuinsa move na skolnan bek pa tur mucha por train i awe te dia ku nan ta sali pa Aruba ku nan. E ta bunita, esei ta Tantu di hopi bon. volleyball, volleyball nos tin masha tempu sin tende nada di volley i tambe di kruifbal, futbol. No, e ta hopi bon paso bo sa e bon e kos a kuminsá basta aña pasá na e i e tabata trese un bida tambe den e hubentut pa asina no por haña hopi deportistanan riba diferente ramo di deporte aki na Boneiru. Anto esei ta un stimulashon tambe interinsular Ku mi ta kontento ku despues e pandemia tòg nan a sigui ku nel ku a kuminsa full swing. Ojalá nos parti di Boneiru saka kara bon pa no manera semper nan ta hasi na Aruba òf na Kòrsou unda ku nan bai. E ta bon inisiativa. Mi por papia di parti e Kruifbal Futbòl, esei sin duda, pasobra mi mes a biaha vários biaha temporada ku mi yu tabata militá i E stadionnan ayanan ta masha bunita mes na Aruba y Bonaire a sali hopi bia campeon. No, esei ta bèrdat, si. Huntu ku nan mes tambe partisipando. Si, pasobra bo ta mira tambe ainda, bo ta mira e loke ku ta mas grandi ta e partisipashon, anto ke ta hinka smak den nos hungadónan di diferente ramo di deporte nan ke kon nan ta bai sigui bria i manera bo a menshoná e manera e UDB mes lo ta bisa e ta un mucha kabai hóben i despues tòg den futbòl aki nan el a militá den Real Rincon i sigur sigur el a hasi un bon papel grandi den Real Rincon. Mas informashonnan ku nos tin awe ta e dia Eddy awe te wega di biljart aya na Kompleho George Nicolaas. Awe di mañana. Awe di mañana pasobra e ekipo di Ezzy Simeler Azteca ta unu ta tin ku wak awe p'e empatá kontra Master Touch ku ta di Pempi Winklaar mirando ku Pempinan ta unu pa sero. Ke men di, E asinan ta bini awe norte salia ta bin tur abou pa nan por wak ku nan por empatá e partido di seri di tres aki pa wak ku nan por fòrsa un wega pa djadumingu awor. Si dado kaso Master Touch mes gana, ta nifiká ku kos a kaba i djadumingu pa un nor di mèrdia lo tin entrega di premio. Ke Mandy, awe tur e snbiliaristanan ta sinta ta limpia e taki ei pa nan bai tira de lo mehor, Eddy. No, esei sigur sigur. Mi ta kere mas bien nan lo ta konsentrá mas trantu mentalmente riba e wega pasobra awor e ora ki bo di nada mas drecha na nada, awor ki ta bo mente mester ta clear. Bon dirigí riba loke ku bo ta hasi pa bo kumpli ku tur loke ku bo bo a train pa demostrá kon ta. Mi ta kere sigur Azteca lo bini aki nan pa purba na empatá òf no purba, trata na empatá i asina pa forsa e di tres wega tòg ku ta e kos ta best of three pero Master Touch mi ta kere mira ku henter la hiba henter e kampionato tambe tur e kosnan a yega den play off te pa yega den final awor aki anto mi ta kere ku sigur sigur Nan lo ta un wesu hopi duru pa Azteca. I mirando ku aki na Boneiru biliar ta algu ku hopi hopi di nos hendenan gusta, ke men di awe nochi shownan un tin kaminda pa pone hende aya den kompleho na Indebon ei. George Nicolaas. Shownan, laga nos ban trankil si, laga tur kos keda nèchi, kana bunita, asina ku esun ku gana i lo sali di porta dilanti. Esei ta sigur, esei ta sigur sigur. Mas informashonnan ku nos a haña di Etu Nicolaas, Etu no solamente ta kore outo aya na Merka, Etu ta partisipá tambe den e deporten di shooting. Nos tin komprondé ku Etu ta bai partisipá, ta bai kompetí na e Aruba Open 2023, Den practical shooting cu pistol di nuebe millimeter. Esaki tambe ta un deporte ca cuinsa actualmente na Boneiru ki ca cuinsa nobo. Nos amigo tras di control ey mes tin un yu tambe cu ta den deporte ey. Si e deporte ta bo e ta eigenlijk e cos si ta anda hopi tempo ginanan pero E laga bisa e no tabata bini hopi den spotlight manera awor ke e ta bini den spotlight sigur sigur y e ta bon tambe ku nan ta hasiel paso ta un deporte sigur tambe riba nivel mundial ta hopi kos sigur den weganan olimpico bo ta haña e tiramentunan aki ku kosnan sigur sigur. Nan lo bai partisipá na e torneo pa di promé bia i nan ta tira den kategoria di practical shooting ku ta kai bou di e konfederashon di IPSC ku ta rekonosé mundialmente. Dor ku Boneiru no tin IPSC ainda, lo e kai bou di region di IPSC CUW ku ta establesé na Kòrsou. Nan ta afiliá na e region ku nan por partisipá na e torneo. I tu a hasi e trainingnan huntu ku Tirabon aki na Boneiru i e ta bai i a bai Aruba vários bia pa train riba nan kancha aya na Wela Scouting Rinch. E bo ta menshoná e nòmber, mi ta buskando e nòmber korekto, bo ta bisa e tu, pero su nòmber, su nòmber ta klink mes e otro. Esaki ta e bijnaam di dje, e yama Ituriel Nicolas. Ah, ta pesey mi ta Felix Nicolas. Mi sa, mi, mi conoce Ya ta den programa hunto cu nos, Edwin. Si, mi conoce, pero e nomber cu bo ta menciona mi no tabata conoce, pero mi ta sa cu te, pero mi ta buscando su nomber. Ituriel e yama, Ituriel. Ituriel e yama, Ituriel. Ami ta bisa su bijnaam Itu. Ah, no, ta pesey e ta, e ta hopi cosa tambe pa e publico y for nan mi ta kere mihor no menciona e nomber oficial di djele ya nan tambe sa. Ami me ku konosé la brua wori. Laga nos deseá nan éksito den e un otro deporte, mirando esaki ta di dos deporte ku nos sa ku Etriel ta hasiendo i tur kos bon aya na Aruba. Mas informashonnan ku nos tin ta ku otro siman ta bai tin e evenemento di e garoshi di. Riba fecha 27 aya na Rincon, pero nos tin un invitado cu mester yega pa duna su splicacionnan. Nos tin un invitado tambe cu a keda pa bini pa duna splicacion di biliard, pero e debi na trafico e no a yega ainda. Pero mas informacionnan cu nos tin pa awe ta cu Sander Bogaerts di kuater Pa unu ku promedio di tres 42. E arubiano Sanders Boogaard ta hunga pa e ekipo di San Diego Padres despues di ku durante henter su temporada ku Red Sox ta sigui bati e bala manera ku e tabata tin i ta hasi esaki ku e ekipo aktual i ta di kuater dies kontra di Oceano Albies e ekipo di Braves. Wega di ayera el a kontra di Braves. Di Atlanta y Ozzie Albies den e wega cu Padres a gana cu e score di minimo di 1-0. Cu e wega di ayera e shortstop Arubiano awor tin promedio altisimo ketu bay di tres 42 producto di 26 hit den 76 turno y e tin tres doblete y kuater horon. Cu 10 careda empuha den e 20 weganan cu el a hunga te awor cu Padres di San Diego. Sander a risibí ocho base por bola i nuebe ponche i tambe e tin 12 kareda anotá. Eddy ta kòrda e hungadó Sander Bogaerts aki el a militá na Boneiru den beisbòl. Asina mi tende, no como ami ta conoce ni mi tabata tin contacto, mi tende si di e como hoben e tabata aki na Boneiru, el a haña hopi di su formacion aki na tambe, esai nos mester ta hopi orguyoso cu tog un hende ka cosa aki nan a yega asina leu tog. Den Grandes Liga. Sí. I e ta sigui profilá i e ta bayendo masha masha bon mes. Sanders, sigui hasi bo bèst, Boneiru ta orguyoso di bo, Mi Deporte 94.7 ka mira bo melitá den e ekiponan di Little League aki na Boneiru. Nos ta deseá bo tur kos bon pa bo sigui krese. Mas informashonnan ku nos tin ku ta Ozzie Albies sin hits den kuater turno ayera. E pelotero ku ta hunga komo regular ta e segundo base yu di Kòrsou ku ta hungando pa Atlanta Braves. Ozzie den su wega di ayera kontra Padres a bai 4-0 kontra sexto bate segunda base den e wega ku su ekipo a pèrdè kontra San Diego. Ozzie su promedio a bai na 237 cual ta producto di 18 hit den 76 turno den e 19 weganan cu Braves a hunga te awor. E tin un homerun conecta y 14 careda empuha cu un doblete mientras cu el a poncha 13 bia y ricibi tres base por bola. Ozzie tin tambe 76 careda anota. Bon. Nos tin un de invitadonan si cu a yega. Bon tardi, bon bini den e programa di Mi Deporte 94.7. Danki pa acepta nos invitacion. Ah, bon tardi Erika, bon tardi oyentenan. Esa danki pa e oportunidad, anto mi a bisa atrobe awor aki nos ta den preparacion pa evento pa dia 29 di april awor aki. Tur nos tin pandemia tabata den porta y tur cos a keda ketu ketu. Por a duna e oyentesnan un splicacion? E ultimo aña cu nos tabata tin e careda di e autonan, e garoshi. Corecto, no. Den e caso aki ta e, por bisa e marca di auto chikitonan Hot Wheels cu nos ta usa. Anto aña pasá nos a nos a ta pensando mi di wonchon eigenlijk mayoria di nos ta kore garoshi òf nos ta kore drag tambe pero e parti ta ku nos sa ku no tin fasilidat ainda nos di oke ki otro nos por hasi ora nos ta tin kontakto ku Chechi Mercera di na Kòrsou ku nan tin un pista einan pa e outo chikitonan anto nos di oke. Ban tuma tòg un inisiativa kon pa nos por kuminsá tòg hasi algu diferente ku ya nos nos ta mantené nos mes bezig tambe. E ora ei asina bin e idea ku pa nos ta bin traha pista por bisa danki na Radio Weromroep ku nos a haña material ku asina nos por a traha e pista anto tambe señor Timoteo Silverio di parti gobièrnu. E pista ta situá na unda? Aktualmente e ta na kas di Mike di Bonaire Grill. Ku e tin e pista wardá na su kas awor aki, pero mi ta bisa atrobe, e ta un pista ku nos tin ta algu otro ku mi por bisa ya den Caribe front no tin ainda, den sentido ku nos pista ta bo por move bai tur kaminda kuné, bo ta haki trae outo, esei ke men unda ku bo ke pone bo kareda di outo chikitu, bo ta bai trankil, bo ta bo pista anto hasi bo kareda òf hasi bo evento. Ta cuanto vierkante meter asina e pista mester ta? E pista ta seis meter 30 di largo. Anto e ta manera nos tin ne traha cu gewoon plastic fini cu su randnan. Echt pa por bisa tambe tin su proceso cune. Esei bo tin cu schuur e, mantene, hacié limpi. Manera e autonan me cu nos ta pusta cune nos ta nos tin diferente categoria. Bo tin paki cera cu ta auto nobo. Bo tin e light stock ku ta por bisa te ku 36.9 gram. Bo tin stock ku ta 37 gram pa 60 gram. Anto bo tin e kategoria di outlaw ku ta 75 gram ku por modifiké ku hasi e kosnan ku bo mester kuné. Semi bo ta ègt modifiké i hasi mas kos kuné. Manera kasualidat awor ki nèt mi a kabi arma dos outo. Pero nan no ta será ainda. Te mi awor ki ta letterlijk ora mi yega cas mi por cabi armanan. Pero mi no por laga nan den solo tampoco. So es tin biaha e taira por bira moli of con asini. Se mi e ta bo tin cu bay delicado cu nan. A nifica cu e tipi autonan cu vrolijk bin cune ki mester bay cu remote control? No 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 gewoon auto chikito. Wak esaki casualidad ta será. E por mustra Erika pero please no tene ne tairan. Ok esey ta esun cu mi tin drecha pa 75 gram cu ta seco caba awor aki. Pero esey mi tene full modifica. Se men den esaki ke coni mane mi ta cumpra e autonan apart pa mi por haña e tairannan necesario. Anto modifique completo pone bo tin cu mara nan tambe pa e keda stret. Seme e tin un proseso kuné ora ku bo ta bezig trahando e outonan pa 75 gram òf tambe 65 gram, lokual ku nan ta koriendo kuné aktualmente na Kòrsou. Nos ta papia di kuantu persona ta hasi e deporte ki, Vrolijk? Aktualmente mi ta kere nos un grupo ongeveer di dies persona ku ta ègt nos tene komo deporte ku nos ta koriendo na Kòrsou i Aruba i ya tin di nos ta tuma parti na e karina na Puerto Rico tambe. E despensa e pista ku bo ta papia dje ta esun ku Farita Yobi sa vervoer transportista. Korekto, esei mes. Nos. M'a mira e prome biaha m'a mira solo m'a tende a esun la hopi m'a keda sorprende mi mira ku ta chikitu m'a kere outo mas grandi No, no. na so na parke Chico Gulu mi ta paga un biaha segun mi Net un aña pasá. Si un aña pasá la mi kuné Mi casa ta dia di di Antriol of? Ku di di Antriol e tabata ku nos a estrené prome biaha den públiko. No, e ta hopi great. I bo sa mi ta loke bo a bisa tambe ku e ta eigenlijk un sistema ku Boneiru tin aki na Tarobe komo un premisia, no? Korekto. Ku bo vervoer di un lado pa otro, dus ku e ta presis establesé un solo kaminda. Korekto. Anto, Hopi bunita. anto fuera esei awor aki mes nos ta bezig pa wak e posibilidat ku nos por yega na un clubhuis tambe. Asina ta mas mihó pasobra minister tin tin hende muhé tambe den deporte to nan ta bisa nan ta haña ferfelu pa bai na kas di un otro por bisa un di nos ku ta hasiendo deporte anto e ta bisa wak e no ta keda nètjes anto e ta preferibel si nos tin un clubhuis anto bo sa bo tin e bo mesanan tur kos set up einan anto di mes nos ta duna workshop anto atrae mas hende pa hasi e deporte. Un kos papiando di clubhuis tambe Mi ta bay tuma riba mi mes pa mi bisa boso un lugar cu mi a lanta bon yong, mira nan traha e lugar ey. Anto pa mi mira kon e lugá ei ta bai pèrdí awor aki, ta e clubhuis di AMG na Antriol. E ta pegá ku mi kas ei. Boso mester hasi petishon na e instansianan konserní. Aki na Bonaire Scouting ta atendé, pero si bo mester kai bou di un organisashon na Kòrsou, Pero e lugar ta bai atras. Mi ta papia ki ta habri, mi ta tuma e cos aki riba mi mes, ma mi papia tambe, so mi conoce hende, mi conoce historia di lugar ei, anto ainan lo ta un bunita lugar pa boso tin un clubhuis, pasobra tin un stupi tambe cu boso por pone cosnan y tin basta espacio ainda pa autonan por parkeer tambe cu cosnan, e ta un lugar hopi safe tambe. Dus esaki e ta bon pa esunnan aifo cosenin ei scucha, anto. Laga bisa si nan ta pensa ku m'a trese algu dilanti ku ta konsider nan, nan a tuma kontakto ku mi pasobra mi konosé nan tur stuk por stuk i pa e lugá ei para bai. Komo hèn ku e lugá ei tin aselera ku e mi kas nan ta bon, mi kas ta di beton, tur su kosnan ta, anto ku mi no tabata tin problema ku palu, pero asina mes el a purba yega einan. Dus e lo ta un bon kos ku boso por atendé ku el einan, sigur sigur. No, esei ta sigur, manera nos mester ta mirando e kon e deporte a krese, manera fin di luna wor aki mes nos tin e kareda ku Nos tin Hulanda ta bai tei, nos tin Kòrsou ta bai tei, Aruba, Puerto Rico. Anto manera aña pasá bèrda nos a sali, nos di oke pa e promé biaha pero nos a sali ègt un kareda grandi. Nos tabata práktikamente nobato. Awor aki mirando bèk un aña despues, tur di nos komo koredó a por bisa bai hopi dilanti den e tempunan ku nos ta dunando un bon bataya na Kòrsou. Anto Por bisa atrobe, e ta tuma tempu, bo ta research, bo ta train, pero asina bo ta logra bai dilanti. Esei awor aki e deporte bes ta creciendo cu nos tin mas participante awor aki. Normalmente un persona di cuanter aña por haci e deporte aki, manera awor mi a tene e auto den mi man, pero mi a ripara cu Vrolijk a pone cabe riba o. Sí, corecto, pasobra manera esta wak, manera den e caso aki mi tin eigenlijk na cas mi tin nan echt maleta cu spons, Ki autonan ta gewoon keda será den spons pa nan no move. Esei mi mete ègt tur tur nan konan por bisa netjes geregeld. Ta un tiki delikado. Delikado, vooral paso anke ta zona un tiki pret, mayoria di biaha e autonan ku nos tin mester òf e modelnan òf e tayernan tin biaha nos no ta haña kinan na Boneiru, nos tin ku manda bestel anto di mes bo ta kuida bo konan pasobra bo no bo no tin mas. Como ta start? Despues como ta start así? No, den nos caso ke con na e parti ariba di pista tin e sistema di e timing con nos tin mane un borchi cu peso na dje anto si ora ki careta sali bo ta habie anto ora tin mane un un señal ta habri cu ora cu e cabe pasa na e final di pista e ta mustra bo e tempo cu bo a core esei mane con un timing system. Un persona di kuanter aña por hasi e deporte? Pasobra ora nos tin muchanan ku a hasiendo deporte di kuater aña bai ariba. Ok, den mi kaso ke koni mi tin por bisa esun di mi yunan mas chikito me, ya awor ke tin ya una tin nuebe aña pero tin mas di partisipantenan tambe ku ta huntu ku nos ku nan yunan ya kuater sinku aña kaba nan tambe ta bezig ta hasiendo e deporte aki. Manera mi yu tambe tin su autonan aparta. Mi tin mi hasta mi ma mi mayornan tambe manera mi siña den parti edat no tin un grens di edat. Mi ta kere mi esun di mas grandi den nos grupo ta den kasi setenta aña. Si mi nos ta ègt tuma e koke komo manera mi sa tin hende ta wak komo hòbi ah bo son ku outo chikitu pero nos ta riba un nivel internashonal kaba ku mi sa ya awor aki nos plannan ta ku ora ku tin un expo afó. Ku nos por bai partisipá afó anto midi forsa ku internashonal pa wak kon leu nos ta. So den Karibe ya nos sa kaba ku nos a purba ku Puerto Rico i kompetensia ta duru pero manera esta atrobe si bo no pusha bo mes bo no sa kon bon bo ta di bèrdat. Norma, Kuantu persona lo bai bini di Hulanda i Puerto Rico? Aktualmente Puerto Rico tin Tres team si mi no ta hera ta biniendo. Anto di Hulanda tambe ta tres ta cuater team tambe ta biniendo for di Hulanda. Ta papia di team of persona? Mi ta bisa team paso pa cada team ta bo ta haña cu tin manera tres cuatro hende den team. Si mi cada team ke cone pa persona pa categoria bo ta bo tin cinco auto. Esei ke men bo ta haña kada un di nan ta biaha ku nan maleta i outonan. Laga bisa ke men di si tin kuater persona a bini ku ta un tim, e ora ei kada persona lo tin sinku outo asina? Korekto, Ora ei en sinku outo total pa kada. binti outo nan a bin kuné. Por lo menos binti òf por skate asta trinta mes, dependé kategorianan. Anto e kategorianan ta bai e forma di. Di peso. Sí, na peso. Peso. Seme kada kategoria, seme manera pa ke será, bo ta haña tur esunnan nobo. Nos a buta den un, nos a apartá nan den baki ku label ku e nòmbernan riba dje. Anto segun ku kore nos a perkurá pa bo no tin ku kai ku bo mesun outo, pero si por si bo tin ku kore ku al final di tres di kuater buelta bo mesun outo, bo bo mes lo tin ku kore kontra bo mes, pero e e ta nos a purba hasi mas fair posibel. E ta un deporte ku mester e rèfri mester ta ei? Den esaki nos tin un racemaster ku ta esun ku ta saka e kareda. Nos tin un ku ta sinta na e bòrchi ora ku e outonan kai pasa na e final, ku ta manera pone e ganadó ku e pèrdedó. I kada algun buelta nos tin un hende pa hasi e pista apart, paso dor ku nos a usa graphite, ku ta manera sali un puiru fini pa yuda e tairnan spin mas lihé. Anto kada tantu pas ku e outonan kore, bo tin ku pasa un paña ku alkohòl hasié limpi atrobe. Semper e tin su proseso kuné. E ta un deporte karu, Frula? Mi ta pone asina, si bo ke ta un nivel kompetitivo, bo ta haña bo ta invest un poko pa bo tin por bisa un bon koe kareda pa bo por duna bon bataya. E material na bo ta haña nan for di kua pais kumpra? Mayoria kosnan ku nos tin mester manera e graphite mes, ya, esei nos tin ku bestel for Merka. Ver e outonan tambe, manera mi tin un bon amistat na Hulanda ku ta sierto modelnan ku mi tin mester, mi ta lag'é kumpra nan pa mi òf despues di aña pasá òf e aña aki ku tabatin e expo na Aruba di Hot Wheels, E ora nos a. E marca di autonan ta Hot Wheels pa nos oyentesnan cu ta scuchando nos programa di deporte por comprende. Sí, anto tabatin expo na Aruba, anto di nan nos a haña mas amistad cu e coredornan di Aruba, cu nos ta trade nos autonan. Esei mes cierto modelnan cu anos tin mester, so tin nan ta yama nan treasure hunt. Esei mes ta cierto cantidad so a worde saca. E ora asina nos a intercambia cu auto cu nos por haña cono cu nos tin mester. Kier Mandy. Ta hopi interesante, hopi hopi interesante. Si mi ta kere ku kuantu tempu bo sinta hasiel e kaba i kon e kohido ta? Aktualmente nos tin un aña ta bezig kuné pero e grupo ta chikitu, pasobra mi ta bisa nos kier a kuminsá kompoñ series pero nos di no, aktualmente ta nos ku nos meta kore kontra otro, ban warda pa wak pa kuminsá aktivá hasi mas mas evento, mas kareda. Anto tin hende aktualmente te ainda ta bisa nos, No, pero boso tin pista pa outo chikitu, kon por ta posibel? Ta bisa nan, Sí, pero nos a kore ke kon tin bia nos a bin na ora e programanan di deporte, pero te ainda tin hende no manera nan no ke kere ku te ainda aki nan na Boneiru nos tin un pista pa outo chikitu. Dia 29 e evenemento ta tuma lugá na Rincon. Sí, e bia aki dikon m'a opta pa hasié na Rincon? So mi ta manera tur biaha nos a focus mucho riba playa, to mirando cu ta dia di Rincon tambe anto mi di concho mi mes ta ta mi yunan ta ta participa na Rincon Judo Club mi tambe sa tin biaha doet mee cu judo ora mi di concho toch pa pa haci algo diferente en un lugar cera mi di ok mi mi a tuma contacto cu Sensei George anto ora mi a splica e idea anto e di cu mi Tur bon ku tin. Anto e ora el a na nos a kuminsá e ora e proseso a pidi e papelnan ku nos tin mester. Anto awor aki ya wardando e dia yega pa e dia di kareda e ora ei. E ora e sitio? Ku ta bira Rincon Judo Club. Ah, de ke men di pa e tipo e outonan aki kore semper e mester den un lugar? No, nos a preferá pa e ta den un lugar por bisa gewoon preferibel lugar será of habrí. Pero di mes nos tin nos lint cu nos a habri rond di pista paso tin biaha muchanan ta wak of mi a pone asina tin mayor ta bin cu e yiunan pero nos ta mane cuminsa splica cora cu ta posiblemente auto chikito tin nan tin peso den preferi bo sinta un canto ke coni paso si bo buta man ate dal bo man duro of algo anto ora nos ta evita tur eseynan pero atrobe ta keda na cada mayor ke coni pa Pa wak pa nan yunan. Pero, ta kos ku nos a avisá promé ku kareda tambe i durante kareda. Hopi interesante. E ta bon p'e safety tambe loke bo ta splika pasobra e ta bon Erika a puntra berdad kon e lugar ta pasa pero si bo tin un lugar anto mi ta kere manera ta mi manera mi ta bisa bo ke e e sitio na Antriol ei si bo sa unda mi ta biba lo ta bon pa bo bini anto bo ta tira un bista primordial prome ku bo ta bai si bai tuma akshon pa bo sa kiko bo ta mira ku e lugar en berdad ta bal la pena pa bo hasi e e informashonnan ku bo a bai buska. Mas informashon bo por pone lugar komo Club Play. No, Pero sigur. pa ami la prome bes lo pa splikando lo bo ta splika ke mi ta hañ'el un lugar hopi hopi adekuá. Si, anto fuera esei mi ta bisa atrobe e ta un deporte ku ta bezig kresiendo, manera na Aruba aktualmente e kareda ta kada kasi tur fin di siman tin kareda na Aruba. Na Kòrsou tambe ta regularmente ku tin biaha nos tin manera un Michael ta bai, nos tin Armand Pop ta bai òf Sher òf tin biaha Farid mes. Of tin biaha nos ta laga un di nos bai ku mayoria di nos outonan pa asina nos por kore kategoria of kore kareda internashonal na Kòrsou. Ta esei ta nifiká ku un persona por bai ku mayoria outo di e otronan ku ta den e agrupashon pa partisipá. Kuantu ora asina ta tuma pa tur e karedanan tuma lugá? For di mainta te ku atardi? Sí, tin bia, manera bia nos hasi na Buraki Yonchi, el a kuminsá trai merdia, nos a kaba te banda shetor di anochi pa ocho ora. Esei e ta tuma basta tempu, pero tur kos ta dependé na ku tur hende ke kone, manera despues di kareda ku bo a pèrdè, bo pasa tuma bo outonan, anto asina ta yuda pa e proseso por bai mas lihé e ora ei. Dia 29 awor, tur e outonan ku ta bai partisipá ku e personanan Hulanda, Puerto Rico, Kòrsou, Aruba i Boneiru. Tin premio ku tur eseinan? Sí, ma ma rige premio, manera esaki dor ku ta un kareda ku mi mes a organisá. Mi mes a verzòrg pa algun di e premionan. I ya, mi es awor ku mi tin e microfononan pa papia di deporte, mi ta haña yammer ku di parti akinan mes mi no a ègt haña ningun support pa sponsorship. Esei ke mi, esei si mi a haña yammer, pero kiko mi por hasi? Hopi hende ta bisa ya, ta depende ken ta den grupo. Esei mi, mi ta manera wak, mi no ta wak esei mes komo manera bisa un problema ken ta hasi deporte. E ta kon e ta un deport ku ta bezig kresiendo anto vooral den ABC. I aktualmente ke kone ya mi tin ku yama danki na Curoil ku Curoil ke kone a yuda mi ku algun di e e trofeonan i tambe un di e menernan ku nos a interkambiá outo kuné na Aruba tambe a pone un premio disponibel pa un di categorianan. Esei mi ta danki na nan. Anto tambe ultimo ora aki tambe mi tin meneer Juni Piar di Zap Travel tambe cu mi ta agradeci na dje tambe cu por bisa cu ta yuda pa mi por keda cla pa e evento aki ta bay ta por bisa e ta bay ta positivo anto di nan su sigui bay dilanti pa wak kico nos por logra. Ami ta kere ku Chano awor ki e hendenan pafó e ta bira mas konosí na nan. Mi ta kere ku sigur sigur despues di programa aki boso lo bai haña lo boso bai haña sigur un òf mas sponsor sigur sigur mi ta kere pasobra e ta hopi interesante i no lubidá shonnan ku ta skuchando ku e ta e ta di muchanan nan ta bisa fo'i kuater sinku aña bai por yega te na setenta manera bo bisa òf mas grandi mes ku por partisipá i No lubida ku bo ta mucha, yo komo mucha, ami mes ta un hende ku ta gusta outo chikitu, no bo sa ku bo ta hunga ku nan ku nan, e kos aki ta hopi great pa e muchanan por desaroyá tantu nan abilidat i nan mente sigur ta keda hopi positivo den direkshon. Sigur, anto fuera esei e ta algu ku mi ta bisa e ta algu di famia, manera ami mes mi tin mi mayornan, Mi tin mi ruman, mi yunan. Anto manera ora ku mi ta momento ta yega pa e kareda, nos tur ta sinta huntu na un mesa, anto kada un ta haña un partimento di trabou. Abo ta verzòrg pa hasi limpi, abo ta schuur. Si mi e tin su proseso kuné. Pero esei ta ègt ora bo ta riba un nivel kompetitivo kaba ku Mi ta bisa atrobe, bo ta riba un nivel competitivo, pero a la bes bo ta keda mehora cada bes tambe. Esei mas bo test, mas mehoracion, mas foutnan chikito cu bo ta haci, bo ta mira, oke, kico mi falta, kico tin mester, kico ta e cambionan. Anto tambe research, pasobra manera bisa mundo no ta para keto, tur dia bo ta siña algo nobo, Anto nos a keda mehorá riba dje tambe. E kareda di outo chikitunan aki, mirando ku Hulanda i Puerto Rico, Kòrsou i Aruba ta bini ku ta internashonal, ke men nos a kuinsa kuné aktualmente un aña pasá na Boneiru ki ke men di e hopi aña kaba e tin ke internashonal. Òf no, p'esei mi aña pasá tabata lètterlik ku nos a sali promé kareda, nos di no, nos kier hasi algu lokal, nos di no, pasikiko focus lokal, ban hasi internashonal. Bera, nos ta hacié internacional, pero anos ta ta nobato. Si mi cierto premionan a bay afó, mi ta manera, ok, durante aña nos ta tin algun careda, nos ta cuminsa midi forsa cu nos ta bira miho. Pero awor aki despues di un aña mirando unda nos a cuminsa, unda nos ta awor aki, e ta un adelanto hopi grandi. Anto mi ta kere lo ta bon cu nan por bin anto nos por midi forsa cu nan anto pa wak e premionan por keda cas. Roland, mi por haña e datosnan mirando cu e dia ta te dia 23 di april pa nos por sigui pasa den programa di Mi Deporte 94. Dia 29 april na e e compleho di judo. Judo Club Rincon. Si, ki ora? Horario nos ta prefera pa si tur hende ke koni por kuminsá bini nuebe ora di mainta pa nos por kuminsá registrá tur e outonan pa nos por nos ta focus pa kuminsá ki kareda dies or di mainta. Tin algu di kome i bebe ku bosnan ta bai ofresé na públiko ku bin wak? Si ta korekto den e kaso aki lo tin bari kushina surtí na Lo keda den man di Rincon Judo Club. Esei mi a opta pa hacié tambe pa e ta un algo cu nan por mane saca beneficio di dje tambe. Si, e ta mane un man un man ta laba otro, un ta yuda otro, anto mi ta bisa judo mi sa cu no ta tur ora tin biaha bo ke haci cierto conan tambe, pero si bo tin fondo bo por haci mas evento of biaha cu e muchanan bay den exterior tambe. Vrolijk por pone bo number di telefon i bisa bo nomber i nomber di e organisashon pa esnan ku ke aserká bo òf por yama nos na studio pa tuma bo number di telefon pa aserká bo pa duna algu. Den e kaso aki por yama mi na 782. Bisa bo nomber kompleto. Gilberto Vrolijk òf Gilbert Vrolijk. Number di telefon ta 782 1581. Nos ta keda ripití esei pa bo mirando ku falta basta un par di dia promé ku 29 di aprel yega, anke e luna di aprel aki ta un luna ku e dianan ta pasa masha lié mes, paso ta dianan masha dushi mes tur hende ta gosa. Sigur, esaki ta e m'a mand'é den e number di di e como se di telefon di app di Voz di Boneiru, esaki men ora tene e den tambe pa pa tin informacion e ora ei. Bon bon. Vrolijk tin algo mas pa bisa nos oyentenan? Pa kuminsá mi ta yama danki na tur ku ta hasiendo e deporte. Ku mi sa ku den den ke mayoria di nos ta trahando duro pa por keda kla ku mas outo pa e kategorianan. Anto tambe mi ta yama danki na Michael di Bonaire Grill ku mi ta bisa El a tuma e pista na su enkargo aktualmente, ku asina nos por tin oportunidat di tèst i i prepará pa fin di luna. Manera mi mes awor aki mi a kuminsá mi tin mas outo pa prepará pa 75 gram, pero esei ta pa mi tin mas outo ku mi por duna un bon kompetensia tambe. I atrobe mi ta bisa nos tur ta trahando pa e premionan por keda kas. Masha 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 danki Gilberto Vrolijk y nos ta desea bo tur cos bon pa futuro y no bay largo, bini cu tur informacion di resultado pa nos despues di dia dos tres y mei. No, sigur. Anto net m'a cabi haña un un message ami di Whitney Rudolph, m'a lubida riba dje, di Coconut Car Wash. E tambe a drenta den e deporte, actualmente e ta nobo nobo. E tambe ta pret. El a cuminsa asin ki e di, no, lag'é bin wak con e cos ta, pasobra el a tende di di careda di auto chikito. E di, concha, lag'é bin test un dia. El a bin pa wak, ate e tambe awor ki tin den careda di 72 auto caba bayendo. Anto segun cu ta bay, e dia antes yegando cerca pa careda, e tambe a cuminsa kibra su paki autonan pasobra e ke drecha mas auto pa core tambe. Masha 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 danki Gilberto Vrolijk pa bo informashon. Éxito pa e evenemento di dia 29. Dispensa. Di parti mi Deporte 94.7. Gilberto dispensa no? Mi ta bisa bo e autonan ta mira na diferente modelo. E modelonan tambe ta un rol hopi grandi den nan to? Sigur ku si. E ta depende Tin Corvette, tin Mustang, tur tipo di e marca famoso na e lugar. Corecto. Pero atrobe e ta keda na manera mi bisa un manera den e parti aki mi ta bai tiki technisch. Manera esaki con e ta bai pa tin biaha e wheelbase di e auto, seki men e distancia di e wielnan. So tin nan ta mas cortico cu e no ta duna echt resultado pa e pista di nos. Anto den e caso aki e model di Corvette ta un model cu a resulta bon. Mesco cu e esun di Volkswagen cu e wheelbase ta suficiente pa ora bo modifica. Corecto. Pasobra si bo bay usa un pista mas largo. E settingnan di wiel ku tur kos e kambia ku bo tin ku usa otro tipo di model di outo. Hopi bon, hopi bon. Danki Gilberto un bia mas di parti Mi Deporte 94.7 nos lo sigui pasa e informacionnan pa otro siman 29 publico por basha bay na Rincon na Compleho di Judo pa mira e evenemento di autonan shona un evenemento mas di auto pasobra nos tin uno caba mas informacionnan cu nos tin ta Puerto Rico na prome lugar den grupo D. E selekshon di futbòl, konsistiendo di futbòlistanan femenino U 20 for di Puerto Rico, finalmente a resultá na promé lugá den Grupo D di e promé buelta klasifikashon di Concacaf pa Mundial U 20 den futbòl femenino. Shonnan, esaki ta tur nos informashonnan ku nos ta tin pa awe di Mi Deporte 94.7. Kòrda bon, hasi bon, no mira ken. Nos ta konta ku bo mayan ku Dios su poder. Bye bye. Omiras, Awe nos tin seka omiras, cabritu stobá, cabes cu higra, pasta Alfredo galiña, pasta Alfredo screams. Shonan, pasa aya seka Omar, e ta warda bo cu un sonrisa. Su Ellen, e Lu Ellen, e koki, hunto cu Allen y Lupita y Rashida, ta warda bo pa bo pasa saborea E lokualnan ku nan ta ofresé ku ta kabritu stobá, kabes ku higra, pasta alfredo, galiña, pasta alfredo scrimps. No lubidá ku for di mainta, for di shetor di mainta te ku nuebe or djanochi, tambe nan ta abrí ku nan pastechi, tambe huntu ku nan pannan ku galiña, pan ku salá di tuna, pan ku tur loke ku bo mester, bo ta haña aya na Omiras. Yama nan na 780 28 80. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. Max no ta pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Ke men Max no tin dia liber. Max Sumter mas su mas dushi ku suku. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. Serka Gami bo mester ta pa bo kumpra bo tayernan pa kore riba kayanan di Boneiru. Kumpra tayer pa outo luhoso, pa pikòp, pa trùk i tambe heavy equipment. Kumpra bo tayer i tambe chup seka Gami. Yama Gami libermente na 5 20 43 06. Nan ta situá na Kaya Corona, Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. Tambe nos tin Ifex Technologie ku ta ku ta hasi su entrada serka nos na luna di mei. E ta di Lusdari Quirindon, Hanchi Ambuana unu. E tin pa bo tur tipo di Samsung, Apple, tambe e tin tur tipo di cover, screen protectors, tambe e tin e ta repara tel telefon i tambe pone tur loke ku bo mester na e telefon. E ta abrí di djaluna te ku djabièrnè di nuebe or i mainta te ku seis or djatardi. Riba djasabra e ta abrí di nuebe or i mainta pa tres or djatardi. Pasa aya seka lus dari e ta warda bo ku un sonrisa. Yam'é na 786 33 33. Kòrda bo ta mira e container ku Ifex Technologie pará den kurá pegá ku pachi. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gasto ariba un factura. faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tèn super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di bei. Valentina, bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo a parti rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un cru na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo clico ta holi malu. E ta holi un olor cu ta bisa, Che, saca mi wayami. Mi cu e olor aki hombu. Con ta yu, olor malu di bestia putri carni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper, bo a tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na shete setenta ochenta i ocho sero nuebe, Kaya Tambú dies, Seabirds sinku A. Bo mester di kasnan pa hür, bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament, pasa libremente na Meyers Mathia BV, Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubida di yama nan na shete setenta, ochenta i ocho, sero nuebe. Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na shete sero un, trinta i tres, binti dos. Gerald Silveri ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan. E ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra brum brum. Cada hende su idea di cas ta diferente. Pues, cada hipoteek lo mester ta unico. Forma na midi pa abo, flexibel pa move y pa cambia mescos cu abo. RBC lo bini cerca bo pa start bo storia y keda banda di bo pa yuda guia bo den cada paso riba e caminda. Bishita rbc.com/caribbean/homestory y start bo storia awe mes. Follow us on Instagram and Facebook at RBC Caribbean. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe y ta chepe. Tur caminda, swipe no tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tambe dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta, media, atardi, anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 20 di april. Nos tin e honor di tin cerca nos e cabes sinta ex gezaghebber Edison Reina. En principio nos a kere cu no tabata bal la pena pa invit'e pasobra el a sali for di e funcion, pero e tabata tin e gentil Pensamentu ku si tòg e ke papia, anke el a baha, pa tòg por kòmbersá ku nos i naturalmente ku su pueblo ku el a sirbi durante nuebe aña i dos luna, bo a tende bisa, el a dun'é eksaktamente nuebe aña, nuebe aña i dos luna. Dus nos ta apresiá ku el a tuma e invitashon i nos ta bai kòmbersá. Natural, nos ora nos kòmbersá kuné tin kosnan ku ta a sosodé ku ta ferfelu, kosnan ku ta ménos bon, kosnan ku ta hopi bon, pero mi ta kere konosiendo Edison e tin problema pa enfrentá Tur loke bini. Kòrda semper ora bo yama, e rèspèt nos ta eksigí sí. Bo por puntra kiko bo ke, pero dun'é su rèspèt ku e meresé. Edison, danki ku bo a bini. Danki Nochi. Danki, danki pa e invitashon. Saludos na Feliciano, Eddy i tur e radioescuchanan. Mi kier hasi e promé, pero e logra. Gewoon simplemente bida no a logra. Pasobra no ta pasobra no mi ta ke. Bo tambe sorprendé nos. Sí. Mane nochi ta bisa. Si bo sorprende bosan, pero mi sorprende mi mes, paso ta algo naturalmente ku mi tabata bezig kuné pa un tempu kaba i mi ta kere ta nochi ta un di e proménan ku mi a bisa den e grupo di òf no ku mi a papia kuné den Sentral Dialog e dia. Anto nochi a tipifiké hopi bon. Nochi di guera anunsiá ta guera pèrdí. Korekto, si. Pues mi ta konsiderá esaki komo guera. No, no, mi sa. Pero mi ta bezig ku algu ku naturalmente ora yega e momento bo tin ku Anunsi'é. Anunsi'é i ora bo anunsi'é tambe sigur den e posishon aki bo tin ku pone e términonan mas korto posibel paso una bes bo no t'e mas bo no t'e mas. Bo por bisa ku mi ta baha komo gezaghebber aki seis luna. No, ora ei gezaghebber. A bai gaba. Sí, m'a como di, bo bo mester hacié den e Mas forma. corto posibel bo tin cu tene. M'a puntra Van Huffelen, mi ta Van Huffelen, sí, m'a puntra Van Huffelen y m'a puntr'é hopi stret dos pregunta. Mi ta start cu ne tambe. Pasobra mi ke kita e cosnan cu ta laga mi bisa cu ta ta menos cu ta ruis rondó di bo como gezaghebber, no como Edison, como gezaghebber, eh. Mi ke pa hende haci distincion hopi fuerte. Bo ta Edison Reina, Na otro banda bo tin un funcion. E ruisnan ta tin rondó di bo funcion, no como bo persona. Bon. E, m'a puntr'é dos cos. M'a puntr'é, mi, nos tin cu interpreta e, e nombramento como wegpromovering di señor Edison, uno. Di dos, dicon no ta tin un solicitud pa e funcion. Natural, e di dos ei, mi, abo di mester contest'é, pasobra ta un tabo a nombra te. E prome. Tampoco bo por contesta pasobra ta e tin cu contesta. Pero dicon a puntr'e? Bo a puntr'e pasobra rond prome cu bo a baha aki ta tin discusionnan rondó di chogogo, rotonde, luz, di rotonde cu luz abo ta directamente envolvi, chogogo si nan a envolvi bo den dje. Den e sentido te a bini hasta nos ta corda un mocion cu tabata un mocion di mas elegante den politica. E tin di haber cu ne? E ta bebe ku esun delaste chogogo. Nochi tin yen cosa brua den otro. Tin chogogo y tin e parti sunset tambe. Chogogo mi ke mira esun di sinku piso. Esa ta sunset. Anto anto a chogogo ta esun di santu. Berdad, perdon. Correcto. Si, tin dos cos. Si, si, perdon. Esun di vergunning, ku boet, ku tur esei. Laga mi sali bisa nochi tur. Nuebe aña, eigenlijk ta nuebe aña, un luna y binti un dia. Mas tres. Mi ta cumpli binti ocho. Mi a hacié na mi honor y mi consenshi mi ta bisa. Pues tur e asuntonan ey tambe nochi ta a base di honor y consenshi manera mi a bin ta traha mi haci nan. Naturalmente tin interpretacionnan y mi ta contento di haña espacio mi por splica. Chogogo tabata esun prome. Anto mi ta aki pa defende nochi pero mi ke pa tin Thaisy pa pa splika e e e e e kon kosnan bai. Chogogo ta un kompania ku mi ta kere ta awor ki shete aña pasá yega Boneiru nan a presentá. Tempu tambe mi tabata den bestuurscollege nan bisa nan ke traha un hotel einan. Anto a bisa nan, ok, boso kita hotel einan, boso tin ku kanda e kaminda aki, atendé e departamento ku bo tin ku papia kuné, hasi loke bo tin ku hasi. Esei nan a hasi tambe, despues di dos aña segun mi nan a keda kla ku tur loke nan mester a hasi, nan a kuminsá traha. Nan a traha kuater aña largu, ta falta sinku luna promé ku nan a habri. Nan ta haña control, ku ta bisa nan, boso nan por habri, pasobra tin esaki ta bon, esaki ta bon, esaki ta bon, ta bon, dikon boso nan no bisa nos e dia? Ah, un por. Anto rei, mesun kos ku tur hende ku ta aserká gezaghebber, e nan ke aserká mi. Anto nan bisa mi, tende gezaghebber, e kos ku nos tin kuater aña ta konstruí, nos tin hinka tantu sèn, nos tin tantu esfuerso, tantu palabrashon, nos tin avionnan kla pa hende pa yega, anto ora ku nos a tende ku esaki no por. Anto mi di, ok, bon, laga mi wak kiko nos ta hasi den bestuurscollege. Mi a trese tópiko den e bestuurscollege, pasobra den e nochi sa, gezaghebber por disidí nada. Den bestuurscollege a disidí ku ta atendé ku e, anto riba konseho anochi nos a disidí ku ta atendé ku Chogogo, nos a atendé kuné, ku nan ta haña un vergunning pa habri, pero nan tin ku tene kuenta ku e asuntu di santu, ku tur e E otro kosnan ku ta pendiente. Pues. Bo ta bo ta permit pa habri pero no e otronan Tin ku tene kuenta. Konsiderando tur e e lokenan ku nan a hasi, wak nos tambe ta bisa bo ta hinka man den bo mes busk bisa nos tambe no komo gobièrnu no a aktua manera mester ta, pues nos ta yega na un un skeking, bo no yama skeking pero nos ke yuda pa yega na algu. Anto ami komo gezaghebber ta wòrdu aserká den e kasonan aki, anto ami ta esun ku a ta tresé den bestuurscollege nos a disidi huntu. Loke. A sali despues ta parentá ku ta gezaghebber Joina ku su partner ta regla vergunning eseinan. Absolutamente no. Anto e kosnan aki nochi ta bai biba nan bida. Esei ta un. E otro a bin e asuntu di sinku piso. Esei tambe a drenta den nochi sa, prome ku bo yega na un desishon den bestuurscollege, ami no ta esun ku ta pidi e tempunan ei komo gezaghebber laga algu yega na votamentu den bestuurscollege. Pues kiko mi a bisa semper, mi a bin ta bisa partidonan, bosnan a regla koki pafó, ora bosnan bin kiden bosnan mester sta riba un liña kaba ta simplemente Hamerstuk. Hamerstuk, sigui, pidi advis, etcetera. Anto hamerstuk pa hende kompra telefon tin dos banda. E por ta hamerstuk no, nos ta trat'é of e ta hamerstuk si, nos ta dal bai. Korekto. Den e kuadro ei nochi partidonan no tabata riba un mesun liña pa largu tempu. Ta simannan mi no sta bini prome ku reunion, no, prome ku reunion kuminsá mi ta puntra nan bos nan a sali afó? No, nan ta por, nan a ken, nan a ken, mi di ora nos ta pone riba agenda. I kens nos a dura kuater siman ki kos tin pone riba agenda. Tempu ta bai. Un de partidonan dici, no, awor ki sin bewarda mas, mi ke pone riba agenda. Ok. Por. Si, claro. Pone riba agenda. Ora e punto di agenda yega anochi, e otro un partido a bisa mi ke vota riba e asunto aki. Por. Por tambe, si. Anto nan a bisa, no, es ke vota bo cabes. Tambe por. Si. Den, pero tur cosa ta basa den secreto. Si, si, si. Mi ta wak bon ki mi papia, No, no, no. Bo ta bai pa benta no, bo ta bai pa e proceso. E proceso ta vota pa cabes por. Correcto. Resultado yega na un votashon. Sí. Ora bo vota den bestuurscollege nochi, anto si e koi empatá, gezaghebber despues di dos ròndu, pasobra tin bolbe bai un ròndu, bolbe bai un ròndu, si e keda mes un empate ei, gezaghebber su vota konta dòbel. Ja. Nos un yega, ta un bia nos a purba na vota, el a yega na un empate, mi di ku nan shona e kos siguiente bai logra, laga nos atendé. E motibu, laat mi splika nochi tambe, mi a vota A favor? pa si, pa el a yega na empate ei, gezaghebber un biaha mas no por disidí nada. No. Gezaghebber ta aktua a base di konseho. Konsehonan i si. Un dia promé ku bestuurscollege ei, e direktor di e departamento di RNO ku ta otorgá pèrmit, entre otro esunki, nos a pidié bini, el a sinta den bestuurscollege ei ku miembronan di bestuurscollege, el a splika Dikon e asuntu aki Sí ta por. Sí por. Ok. Pues tin un konseho ku sí por. Ami komo gezaghebber nochi tin ku sali for mi ta para riba partido, riba politika tur kos. Ami ta wòrdu guiá pa konseho. Si ami bai desviá di e konseho ei bai kontra, ora mi a bira politiko. E otronan bo bai kontra. Sí. Ante ora nan ta bisa pa tal motibu nos ta bai kontra, motibunan politiko, motibunan ku nos no ta eens ku e konseho. Mi ta wak puntra un pregunta meimei nan, loke bo bisa ei mi tin kita ni pone nada aserka dje. Di otro banda e konseho tin ku kuadra si tòg ku e maneho ku bestuurscollege a stipulá pa aña largu, duna un ehèmpel, si bestuurscollege bisa na Boneiru. Den e kuater aña ku nos ta sinta aki nos no ta traha un edifisio mas ku sinku piso, ta un maneho. Awor natural teknikamente por, pero e den e nan si bo bo tin mag rekordá e direktor bisa tene, bo a tene kuenta ku esei? No, dje ora mi haña un konseho mi ta sali for e punto di bista mi ta mira abou tin e ta firma pa doelmatigheid i tambe doelmatigheid i wetmatigheid i rechtmatigheid tur e kos ei. Mi ta mira firma di. Hefe di juridische zaken, di financiën, ora ta cosa financiën, dus mi ta sali for e punto di vista nochi, ora cu aki yega, ora cu esaki na ultimo. Si, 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 Mi ta mira tur esnan ke firma, e ta di acuerdo, mi ta sali for e punto di vista cu nan a tene cuenta cu loke nochi a caba splica. Dus a ken ta ami pa bay cuestiona e goki pa wak, pa wak, no, mi ta sali for e punto di vista nos aparato ta funciona manera mester funciona, E loke a yega mi dilanti asina mi ta interpreté tambe, pues mi no por desvia for di e E conseho ei. Pues ami no por bai vota contra. Awor, si ta yega. Bo por onthoud di votamento? No, bo por. Bo mester vota. Correcto. Esei pone mi den un situacion. Si, esei pone mi den un situacion anochi cu mi mester bai te na Nederlandse Genootschap van Burgemeesters cu a bin splica ta con E cos ta funciona. Despues a habi un mocion den Tweede Kamer. Si, si, pa hala borea. Si, anto normalmente si algo asina pasa cu un burgemeester na Hulanda, e burgemeester ta bay cerca su commissaris van de koning di e provincia ey, anto e meneer e mevrouw ta para su dilanti, defende te ora e bisa oh e cos aki no ta por of whatever. Ami, mi no tin esei. Ok. Dus ora nan considera mi fo'i Tweede Kamer. Despues e informacion cu a yega Tweede Kamer ei nochi a sali fo'i Boneiru. Si, si, mi ta kore. Cu ta bisa cu Gezaghebber ta actua bon, anto Tweede Kamer tuma e decision ei, ami ta para mi so. Ja. Mi a bai na Genootschap van Burgemeester, nan a skibi, laga un professor skibi un stuk cu nan a publica den nan bestuursblad, cu ta splica cu e meneer tin onthoud en op mi tin cu vota, segun bo wes tambe ta esun cu tin representa gobierno di Boneiru binnen en buiten, pasobra mi tin cu haci algo, mi por keda sinta sin nada. Pues E dos cos ei nochi mi ta kere mi a splica awor aki ta con e asunto nan a bay. Anto si bo tende cu ta pasobra gezaghebber ta politica of vota voor kesainan no. Politico ami no ta politico. Anto mi ta spera nochi e cos ei ta duidelijk. Pasobra ora a base di e dos informacionnan cu mi a duna awor aki nochi a lanta henter un. Un hetze manera di Ok. Awor, awor, ok. Si, un pida mas ku pa bisa esei. Despues di esei, tòg, mi sa ku ta kolegial el tuma lugá, a pidi intermediashon. Si. A pidi un bemiddeling. Korekto. Pa es un asunto di sinku piso. Di sinku piso, si. Pasobra nos no a sali afó. Un bia mas nochi. Dor ku nos a vota. Promé bia bo a tende. Si, nos a vota un bia. Nos a vota un bia. Ami por desvia for di e advis, tin un otro un partido ku ta voor, tin dos ku ta kontra. Dus, mi di ku nan, nos tin bai hasi algu aki pasobra nos no ta sali afó. Ma manda partidonan bai sinta huntu, mesun kos ku I no promé. ke tumba gobièrnu tampoko. No, nan no ta sali afó. Polítikamente, no? Si, Tapa korekto. asuntu esei. Pero mi a bisa nan yega, ku nos tin solushoná e kos aki. E dor ku nos no a yega, mi a bin ke voorstel, ban. Hasi un mediashon. Ante mediashon a bai buska, buska, buska nan bin haña algun hakjes ku nos por usa. Nos a hala e ora ei nan e partidonan a yega na un akuerdo ku nos a atendé huntu ku a hala e asuntu ei aden i mi ta kere el a bai den komishon di bezwaar, no bezwaar no, kon a yama e komishon ku e tin atendé? Apelashon? No, el a bai den un komishon nochi ku ora aki e mester wòrdu presentá atrobe ora yega esei leu. Korekto, si ta Pero den korekto. momento dado dus a para e proyekto. Si, a para, a a bisa na nos dokter E grupo bai korte, e grupo no bai korte. Te ainda kuminsá no. Ok. Esun di di but. So e dan e sien e nan awor mi ta bini ku bo komo e di hefe di mantenshon i supervishon. Korekto. Bo ta tur loke bo bisa promé mi a komprondé. E homber mester habri etcetera etcetera. Pero ta tin un violashon aparentemente ku ta surpasá e pidi. Si. Anto einan bo ta responsabel. Nos a Einan bo boete. Ok. Nos a boete un punto dos miyon. Ok. E boete ei a sali e persona ei. Pero meskos ku tur hende den nos. E tabatin wak derechi bai wes. El a bai wes. Korekto. El a bai wes. E tin beroep, e tin bezwaar. Anto nochi sa ku e kos aki por dura hopi. I tanten ku e tin un beroep òf bezwaar, gobièrnu no por hasi nada. Ok. Bo ta di arte i parti den e mucha muhé di di rechtshandhaving ku a a apliká esei ku despues a kita for e trabou? Arte i parti den ken sentido nochi? Ku el a kita, ku nan a bisa de, paso a wòrdu bisá ku el a wòrdu yamá dor na sekretaria, sekretaria bisa ach, e kos ku e hòmber a bisa bo, ku e ta benta bo den laman, hoga bo, bo di zo zwaar nemen, osea, bo es. Nee nochi bisa, e nene ta, e persona ei ta resultá bou di Eilandsecretaris ku ta responsabel pa nos ambtenarnan. Correcto. Loke eilandsecretaris ta hasi, e ta e ta papia ku. Deci bo bo ta tin arte di parti den dje. Mi ta bisa ku mi no tin arte ni parti, pero e tin su responsabilidat. Loke el a aktua, el a aktua manera e ta bisa ku e ta haña ku e mester a aktua. Oké. Anto e persona ku tuma ontslag, ya mi ta kere esei nochi di puntra Esei ta dje. Pero ta abo ta bisa, bo ta bisa duna como diputado stel voor pone non actief cu tur esei. Entonces ta ba core rond. Sí, pero un bia mas nochi. Como gezaghebber mi no por tuma e decision ei. Ok. Dus te na ora cu bo propone mes. Si mi lo ta ke pa mi haci asina ei, mi no por. Sí, mi no por. Anto, pues, tur e cosnan aki nochi mi ta haña jammer. Ta bon pa bo Nan clear ta bai no? biba nan bida. No, pero ta bon pa bo Ami clear. no por dicidi e cosnan ei. Ok. Y, y, y si e persona ke tuma ontslag, ya, ami ta cune y si ta, e tin cu reacciona hunto cu e responsabel di e aparato publico, cual ta nos E secretario. Ok. Mi ta bai haci e, e, e ultimo di e pidanan, e pidanan, e pidanan negativo tin, eso ta tan bunita. Ya nos kita nan afi mesa. Bo tin un enkargo, bo tabata tin un enkargo di hoge supervision haltu i sigur esun di mas importante, bon gobernashon, integridat, ku mi ta kere i konosiendo bo, bo ta tene hopi haltu den bo bandera. Sigur, sigur. A sosode den e periodo di bo bastante kos, a lo menos ku a krea impreshon ku tabatin violashon di bon gobernashon. Mi ta menshoná nan, rotonde, lus di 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 ke, blokkenfabriek na Santa Clara, etcetera. I kombiná ku hopi hende ta mira ku e departamento komo tal no tabata funshoná. No tabata treed op. Tabata tin blòki den kaya. Tin kosnan bieu nan tambe ku ta tin. Kon kon bo ta kon bo ta respondé? Kiko a pasa? Nos ta nochi ta referí na e departamento di toezicht en handhaving. Si, si, si. So te ta kai bei bo. Korekto. Promé ke esei, si nos pak riba e asuntu di integridat nochi, mi ke kit'é, mi ke bin bèk riba e toezicht en handhaving. Como gezaghebber mi a sigui loke mi predecesora Lydia a cuminsa e tempo ey cu mester bin e comision y un departamento di integridad. Nos tin un departamento di integridad awor aki cu mi a bay laga cu tin cuater hende ta traha den nan, personanan di confiansa, vertrouwenspersonen. Y independiente. Independiente pafo di aparato no, cu no ta atende, cu no tin niks te maken cu aparato y nos tin dos Integriteitsmedewerker tin aparato si, dus cuatro hende ta traha den. Pues esei nan ta institucionalisa den e sistema y nos ta informa nos aparato perfectamente con nan tin cu haci, kico nan tin cu haci si nan ta sinti nan mes of nan tin algo di no integridad di mustra. Pues a base di con nos Ami komo gezaghebber a atendé ku asuntu di integridat, mi ta kere nunka gobièrnu di Bonaire ta asina leu ku asuntu di integridatnan aki. Mi bai bèk na e departamento di toezicht en handhaving, einan nos a tin retonan tur tempu. Einan nan hopi bia tabata tin e kapasidat i kantidat di hendenan ku mes lo por funshoná no ta kuadra òf no ta bon, no ta sufisiente. Nos a traha hopi bia ku dos. Tres director segun mi a traha kuné ku nos lo tin ku atendé e asuntu ei i yega na e kapasidat sufisiente. Den kuadro di handhaving anochi nos a handhaaf, nos a puntra e departamento su presidente, su director pa splika i e tabata bai i e ku su aparato ta atendé i nos a hasi hopi handhaving tambe. Naturalmente handhaving nochi meskos ku e asuntu di but. No ta manera bo a mira algo y bisa wapi kibre mañana wapi bo kite mañana no bo tin cuminsa na scribi carta bo tin na direcciona nan tin anto e cos di bay bin tur ora e ta funciona anto ora e ta cay tin algo nobo yega nan ta kita nan atencion for esey prome bo yega bek pues ta asina e asunto ta bay nochi no ta cuenta cu gezaghebber lo ke pa whatever hende sigui ta bay sin privilegio mi no por tampoco un bia mas mi no por dicidi e cos ey. Realmente, ora e yega den mi bòrchi, trobe mi ta tende kòp ara ku tal kos. Ah, nos ta wardando karta. Ah, nos ta mandando kiko. Nos ta manda nan bai si nan tin raportá bèk. Tur e asuntunan ei ta bai asina. Anto realmente, lo mi ke pa e asuntunan kai mut kana muchu mas lie i un biaha bo ta bin bèk riba riba asuntu di kapasidat i efektividat di e departamento ku mester funshoná ku awor aki ora no bai laga tabatin e investigashon ku ta bai atendé wak e nulmeting. Ku ayudo di Inspectie Leefomgeving en Transport di Hulanda ku lo bin wak duna un konseho kon lo tin sigui ku e Entre tanto e direktor no ta ei mas, no? E direktor no ta ei mas. Bon. Si mi ku e den su generalidat integridat si abo bira e bek bo ta sinti ku e echo ku bo sta institucionalis'é i bo pone atenshon riba dje ku na Boneiru tanto pa loke ta trata e individuonan mes, dus komo individual, sea ta ambtenaar òf un mandatario. I e aparato como tal tin progreso? Sigur, sigur. Manera mi bisa bo anochi, nunca nos a deleve, of nos, mi ta papia, nunca gobierno di Boneiru ta deleve den e asuntunan aki. I mi ta kere mi esun ku ta sigui mi aki tambe ta riba mesun liña ku lo sigui karga i ya profundisá i. Sí, pero loke mi kere ku progreso ta, natural, ba ba instituí progreso ku tangibel, ku hendenan a kuminsá komprondé ku ta un kos serio ora bo bo hura ku mi ta aktua segun mi honor i konsiente, aplikando lei, kumpli ku lei, etsetera, ku mi ta tuma sèn bei mesa, ku mi ta primintí koi loko. Korekto, Nochi. E loke Nochi ta bisa aki, nos a pasa, segun mi a pasa kasi tur empleado públikonan mester a bini mi dilanti bin splika esei. I ta Pero hura ta un i bibé, bibé ta otro. Correcto, pero Ami ta nochi bo- padvinder, ma hura, ma mi se sòru us'é, pasobra si no e vandrig, e ak ta ta zundra mi, na modo di papia. Esei mi Loke ke bo- men, sí, loke ku bo bo ta ta sinti, konsientisá, sí, sí. bo ta sinti ku bo ta konsientisá Sí, hende. sí. Promé ku e bin para hura mi dilanti, manera nos a hasi anto, tin hendenan ku tin 30 Trayecto bieu. 30 aña ta traha kaba. Sí. Entonces nos a bisa nan pa visualisá tres dia nan ta haña di kurso. Kiko ta integridat? Kon ta integer handelen? Kon bo tin ku mira tur e asuntunan aki? I mi ta kere nan aki tambe, i no pa nan so, pero nan ta pa nan mira kos tambe. Si bo na bisa nan tin un onderbuikgevoel di algu ku no ta bon, kon bo tin ku atendé? I ta kosnan ku antes nos no ta tin. I mi ta kere ora aki ku nos aparato públiko Ta mucho mas konsiente di kon i kiko ta integridat di loke ta ta promé ku esei. Honesto ku mi, e departamento ku tin mas vulnerabel ku ami anto lo mas pará pafó a a a eksperensiá komo lami yam'é ku ta vulnerabel pa no integro ta RNO. Entonces tereno, permit, etcetera. Den esei bo bo ta tende tambe ku tin hende ambtenaar a wòrdu pone riba non-actief pa sierto edifisio, ma komprendé atrobe Landsrecherche ta den RNO. I den den bo den bo eksperensia, e bèrdat RNO ta un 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 departamento vulnerabel? Nochi tur nos apartamento ta vulnerabel si bo mir'é den e konteksto ku Boneiru a krese den e ultimo, bisa papia tempu ku ami a yega nuebe aña pasá. Nos a crece den e nuebe aña y dos luna aki explosivamente. Rondó di nos tur cos ta crece bay, nos aparato so a keda mesun cos pa bira mas chikito. Pues, Mas chikito na cantidad y na calidad. Correcto. Eso hopi hende cu experiencia ta bay cu pensioen, y nan a bay traha otro caminda. Y mi ta bisa cu esnan cu a yega no ta mesun cos, pero bo tin cu experiencia, bo tin cu siña cu esey nan tambe tin. Pues den sentido ey, mi ta kere ta erg nos so. Ta tur nos aparato publico riba su mes nochi ta den un vulnerabilidad awor aki cu nan tin cu catch up. Nan tin cu yega na nivel y mi ta imagina mi cu por ta na era nobo ta visualise mas lihe pasobra einanan ta pa gran parti di desaroyonan cu ta bay den bouw etcetera ta wordo visualisa mas lihe cu den otro departamento pero kere mi nochi Nos tur e aparato ta den un un reto grandi awor aki cu ta trahando duro riba dje, cu ta haciendo stapnan grandi pa yega pa nos catch up na tur e asuntonan cu Bonaire a crece bay y cu nos no por a Mi ta duna bo un ehempel, anto mi ke puntra puntra bo opinion. Un homber ta viola un muhe, bon? Hopi bia nos ta mira e e victima, nos ta Tene duele dje. Na Boneiru un inversionista ta yega, e ta purba korumpí un ámtenar. E ta yam'é bis'é bin dal un beter, a be ta na Eden Beach òf na kualke beach. A bisa, tende, si bo regla e pèrmit aki pa mi push'é dilanti, bo ta un kos. Ta imponé manera nos nos konosé hoor. Bon. Gezaghebber antes tabata bisa tene nochi Willem inversionista ta bini ta pidi permit, gezaghebber ta tin e poder pa wesa ta ken ta nochi. Ke men loke mi ke bisa ta ke koruptor mester ta mes kulpable ke esun ku ta wòrdu korumpi. Awor a para bira ku ta esun ku ta korumpi nan ta korumpi e ambtenaar so ta esla. Anto e koruptor ta sali free. Anto bo a tende Ministerio Públiko, bo a tende polis ta aki den bisa nos tin problema grandi na Boneiru, ku Boneiru ta kresiendo ekonómikamente ku invershonnan grandi, pero ku e ekonomia di Boneiru ta hopi basá riba plaka pretu. Si nan a bisa nochi ta No, no, mi ta honesto, ta loke nan a bisa, ta abo mi ta bisa ku a bisa. A mi, nan lo tin informashon ku ami no tin. Si, no bon tin, ok. Pero ta bai pa mi pa e echo ku un ta pasó ta pone. No, no, no. Tur kaminda nan ta purba. Na Merka tambe, kon grandi ku Merka ta, kon Hulanda, Hulanda nan a wòrdu deklará aki komo estado narko. No, e ta estado narko, ok. Ta bai pa mi pa. Ki instrumento bo bo abo lo rekomendá? Bo bo abo no ta tene mas. No, no. Pa rekomendá pa purba mengua e e grupo ku ta drenta ei. Sí. Laat mi pone asina aki tambe nochi. E e ehèmpel ku nochi a bisa ku ban sinti na un bar. Sí. Esei ta loke mi ta nifiká tambe ku e onderbuikgevoel. Sí. Nos tin ku prepará nos ámtenarnan pa si un hende evit'é ban dal un be tranta menshoná e kos aki pa e mèlde. Bo tin ku siña hende tambe kiko ta niet integer handelen i ora bo wòrdu aserká. Anto antes si bo no ta sa e koki nochi, ta abo ku bo konsenshi ku tal bes tur hende ta diferente, lo no ta hasié, pero awor aki nos por bisa nan si nos a siña bosan. Bosan ta na altura, bosan sa kiko esei ta nifiká, bosan mester hasié. Entonces esei ta e parti ei. Di otro un banda nochi, promé ku mi bira gezaghebber mi tabata empresario, promé ku esei mi tabata mas ku djes kuater aña. Bankero. Ochi, Ku tin un haber ku esei? sektor mas strikt den mundu ku ta sigur despues di 2001 ku despues di nine eleven ei, ku e tempu ei mi tabata tin mi klientenan ku ta Latino Amerika ku mi tabata hasi private wealth management pa mi papia ku un hende so nochi un hende ta aserka mi pa mi papia kuné komo kliente e mester manda mi su paspoort nos mester hasi un check riba dje wak ta ken e persona ei ta ki su pasado ta prome kuminsá papia kuné. Si e sector priva. Sí, pero pa splika, m'a splika, no? Sí, no, mi ta M'a splika. Pues, foi e mundo ei m'a bini. Mi tambe, de mundo ei Bo a tin, siña bo mi tin tambe. nanishi e Correcto. wowo p'e koe. Ante onderbuikgevoel tambe ku mi ta tin ei kaba. Sí. Mi ta mira i mi ta sinti tambe. Mi ta kòrda un pre, promé biaha mi ta menshoná nòmber ku mi a sinta No. tambe nobo nobo. Tabata tin un grupo inversionista yega, anto naturalmente nos polítikonan ta kontentu, Sí, nan sí, ke bin sí, kuné, sí, bin sí, sí. papia, anto Mi ta mira cierto Body cosnan language. nochi cu mi conoce con e cosnan aki ta. Anto mi ta haci pregunta. Anto mi ta mira nan ta puntra dicon bo gefelis ni gezaghebber dicon bo a puntra e cosnan ey. Despues mi bay explica nan, nan ta comprende. Y e inversionistnan ey no a bin mas. Ok. Pasobra mi sa, anto ora mi ta behoed mi bestuurscollege Correcto, cu si. experiencia, cu gevoel cu mi ta tin. E gevoel ei mi a sigui eksperensi'é i tambe mi a kuminsá sigui ekspres'é tambe ora sierto so kòrda nochi komo bestuurscollege hopi hende ke bin papia ku bo. Bo tin ku sinta tende nan, anto despues ei bo ta forma un opinion bisa nos ke esaki nan a sigui òf nos ke yama nan danki òf whatever. Pues hopi di biahanan ei tambe mi a ripará e asuntu pero nunka bo ta tin un Un algo pa bo kuenta Tangibel kuné, bo sí, tene. tangibel así kuné. Foi kuminsamentu mi ta sa esaki na ochenta na Hulanda un web ku nan ta yama wet Bebop. Korekto. E wet Bebop ei mi a bai Hulanda foi tres nuebe aña ku mi a bai komo gezaghebber mi a keda puntra nan pa nos hasié tambe konta pa Boneiru. Awor aki esei tambe ta algu nos tin e departamento di RIC, Regionale Informatie en Expertise Centrum, Ku mi a lanta huntu ku Driehoek, polis i tambe Openbaar Ministerio i otro partidonan, ku huntu ku ministerio na Hulanda ta trahando riba un rik ku un bibop ku nos por atendé kinan. Pues, mesun kos ku e banko si un inversionista yega Boneiru e ke bin papia ku gobièrnu, e tin ku bisa ta keda, nos mester por sa ta keda. Ku no tin awor aki. Ku no tin awor aki. Anto nochi a bisa muy bien, antes gezaghebber ta sa. Kon? Gezaghebber antes den pa tempo Antias ta bai. Representa minister di Hustisia. Si, i pero nan ta tin AIVD. Berdad. Anto AIVD ta informa gezaghebber. Despues dies dies dies, gezaghebber ta wòrdu invita informa mas. Anto si òf e tempo ei aktivamente for di AIVD pa gezaghebber. Mi ta kòrda ta tin sierto momentonan ku ku gezaghebbernan bieu tabata aserká mi pero gezag dikon Tal tal kos bo sa ainda paso antes mi tabata informashon i mi bisa nan no shona mi kon sa kinda yega mas asin ki manera ta yega tempo esaki bosnan bosnan ta informashon ei ami por ta mi bai buska nan te ora mi pidi nochi no ta ora baña tampoco nan ta bisa bo gezaghebber ta mihor bo no sa tur kos mi ta bisa pero ami por actua ora no ora yega asina leu nos ta bisa bo kon bo tin ku actua. Dus, Un deficiencia bo ta sinti? Mi ta sinti un deficiente, ta pesey mi a sigui pone para riba cu nos tin cu haña wet bibop ey. Y e wet bibop ey ta bay bin, pasobra ora abo, no como gezaghebber so, pero henter aparato publico por toets ken cu ta cu yega bati na bo porta, bisa. Ta ken anto bo ta hasié parti di bo vergunningsaanvraag tambe. Bo sa dikon mi ta puntra pasobra bèrdat bo a bisa den bo despedida ku ekonomia di Boneiru ta bai bon, bo bo si por durf bisa ku e ta bai bon, pero si mañana resultá si 30% 40% di ekonomia ei ta basá riba narkotrafikantenan òf plaka shushi, mi ta magina ku e ta duel bo. Ma duel mi, e ta duel mi semper, naturalmente nochi, pero kòrda, tanten ku mi no por No, bo por prueba, no lógiko. Bisa nada ora aki. No, ta Si, si si achteraf mi esei es resultá, mi ta kere tin atendé kuné ora ei, verwerke i a base di e informashon ku bo a haña na e momento ei. I mi ta kere un bia mas, manera mi a bisa nochi semper, mi a hasi tur kos na eer en geweten i Ya. No, duermo den sentido ke men ku bo a lucha pa bini un loke bo krai bisa un registrashon ku nos por pur, bueno bo por kita tur maldat kompleto, ta lógiko, pero tur hende sa ku den mundu moderno e miedu di mas grandi ku ta eksistí rònt mundu ta ku underwereld a bira asina ariba ke ta bruhando ku bovenwereld. Anto bovenwereld ta den gobièrnu. Trabou pa Ta den wesnan. Bovenwereld e aparato ku ta eigenlijk ku tin ku defendé nos estado di derecho. Korekto. Te si e nos Ondermijning. Esa e palabra ondermijning ei i e palabra e e ondermijning ei mi tambe naturalmente mi ta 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 como gezaghebber ta zorgelijk i pa esei mi a pidi pa tin e asunto manera bibop ku nos por atende aki den aki. Ok. Nos e mei ora nos ta kita tur e kosnan ku tabata tiki pero mi ta kontento pa si e habri di kurason. Bo logro, anto ami ta tribi di bis'é, mas grandi tabata e bo vuurproef los di gezaghebber ku komo tin ku bis'é saku hurídiko tur eseinan tabata promé gezaghebber ku ami konosé na Boneiru den 45 aña mi ta biba mester a atendé ku un pandemia. Un kos ku ku a surpasá frontera di Boneiru. Krimen tabata funshoná pero esaki tabata bida di hende. Ku tabata esun di mas difísil, pasobra e hende ku ta bon ta zundra bo, esun ku ta malu ta bisa bo ta muchu strèng p'e. Kon kon bo a kope ku esei? Sí. E último nochi ta bisa ta no solamente den pandemia semper. Gezaghebber tin tuma un desishon, sea ta pandemia òf un otro desishon ku lo mi por tuma den kualke kasonan ku ta mi outoridat, sea ta den kalamidat, orden públiko òf seguridat, nunka bo por plis tur hende. No, mi sa. Pero nos ta akustumbrá ku nan chikitu, orkan òf un bientu duru, no orkan grandi, orkan, si, si, pero e kos aki nunka nos no eksperensiá. I nochi ta algu tambe ku. Sera frontera. Si, mi mester a sera frontera na kuminsamentu, anto. E sintimentu e temporada di nochi ta tin anochinan ku mi no por a drumi. Pasobra bo ta pensa e desishon ku mi a tuma aki ta algu bon. Ki konsekuensia ta bai tin? Ki konsekuensia, kuantu hende ta bai anto bo tabata mira mi ta kòrda e kai mortonan mi sa ku nochi ta kòrda sta stapel na Italia na New York nan ta pone nan den kaya. Ta ki ta pasando aki? Anto nos na Boneiru aki. Un ta tin, ta warda Boneiru. Sí, un ta tin ni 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 un di respirá e retronan ku mester ta tin. Dus e ora mi a haña mi ta skohe, mi tin ku mi ta skohe esaki, ya ta tin hende ku te awe. Mi no ta kuminda mi paso mi a tuma e desishon ei. Pero un biaha mas mi ta aki pa sirbi grupo, mi ta aki ta sirbi interes general. Anto den e kuadro ei mi tin ku bisa nochi e desishonnan ku mi a tuma, un ta desishonnan ku. Ta mi ta pensa mi ta wòrdu konsehá. Lógiko. I e konsehonan ku mi tabata haña, mi tin ku skohe di nan i e desishon ei ta mi ta para pa di e pa eseinan. Mi ta kòrda den kuminsamentu nochi Juna ta sa kiko ta covid na Boneiru ke ami ta kere mi pone na Boneiru so esei no por papia. Nos tabata tin ya dos luna ta bai nos tabata hasi hopi pa mantené nan afó pa laga si nan ku ke bai si pero pa drenta nada. Ta tin e kort geding tambe ku a bini. E grupo ta fo'i. Korekto. Ku kere bin bek. Anto mi ta kòrda e hues ku mester a disidi ku a aserká mi e di ku mi si ta konvenio di europeo ku hende mester por bai kas. Mi di ku mi tende meneer ami ta responsabel pa e asuntu aki di seguridat di liberdat di Boneiru. Si bo ta bisa mi a tuma tuma desishon a base di esaki. Si abo komo hues a bisa mi bo ta. Overrule e loke mi a pone si paso derecho ei ta mas riba dje, abo ta tuma e responsabilidad e ora. E ta keda wambi di ku mi, Sí, ta na abo. So is it. Tabata, tabata, Correcto. tabata un decision. Abo, anto ora mi ta hala atras, mi sa. Sí. Anto kiko loke bin pasa kidanan? Mi ta manda nan. Sí. Mi ta manda nan direct pa. Pero bo ta, bo ta, el a kapta mi tambe. So e ora e. E no a hasi un uitspraak tan fuerte, anto despues ku ora tur hende kuminsá komprendé kiko Covid ta, kon pa atendé, ku nos haña muchu mas grip riba dje, anto e ora ei si nos por laga nan drenta i ku ora nochi nos a hendenan ku ta afó tambe nos a yuda pa nan e tempu por haña hotel, gastunan pa kubrí akinan tambe. Pues tabata difísil, momentonan hopi difísil ku. Decisionnan cu mi mester a tuma cu tin anochi. Si bo bai wak, si bo wak bek e hecho cu bo no por a drumi anochi, bo ta bisa ta bal la pena no? Si, no bo laga. Anto ta parti di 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 bo trabou cu bo ta sinti e ora ei mes cu paso como gezaghebber ta seti un di poco momentonan cu bo por dicidi. Den orden publico, calamidad, seguridad, Einanan wanneer e noodbevelnan ku mi ta bin kuné, ta kosnan ku mi ta bisa nos bai atendé esniki. Anto normalmente mi ta ratifiká despues den Eilandstraat, mi ta kòrda e reunionnan largísimo ku nos a tin pa splika, pa splika, pa splika. Bo ta tin esun mas fásil dilanti sintá di bo. Pero Pero al fin y al cabo mi a sinti ku nan tambe a akseptá. Sí, sí. I No, chi, laat mi pone asina ki e asuntunan ki nan mi punta si e pa ferfelá hende of whatever manera ta opinion ta pensa, pero ta pa protehá nos komunidat, nos salubridat públiko. Mi ta kere nos a hasié hopi bon kompará den region i na mundu mes. I sa henta mi komo gezaghebber hasié, mi ta kere hende a ka kooperá, hende a ka akonsehá mi i tur hende ka sigui ordenan komo Mi ke pidi un ratu pa hendenan komprendé ora ta noodwet. Pasobra na Hulanda, ku ta un dje lugarnan hopi demokratiko, el a krea i te awe e rabo tei, ku nan ta konsiderá henter e proseso di Covid un di e atentadonan mas profundo kontra reglanan demokratiko, kontra libertat di hende, ta tin complotteorie, ta pa dominá hende, etsetera. Pa hende komprendé Ki ora un gezaghebber den e kas ku abo ta tuma noodwet? Bon ya, e. Ora ku leynan normal no por dominá e situashon? Sí, i ora e konsekuensianan lo ta muchu mas grandi di loke otro lo sosodé. Manera mi ta kòrda mas yegi. Anto ora e ta bon ku bo ta hala e derecho individual di mi. Sí. Por ehempel, mi move un lugar, mi sa nochi bo ta bai balia den nightclub. Nos, nos, nos esta esa nochi, ta kòrda nos a tin toke de keda. Sí. Esei mi ke bisa. Tempu guera nan a tin esei, despues nunka mas bo kon se toke de keda te ku awor aki, bo ta kita derecho di e persona ei, pero e derecho bo ta kit'é pa interes general, pasobra si bo no tin esei awor hopi hende mas por bira malo, hopi hende por fayesé, mi ta kere esei ta te motibu tambe ku tin ora bo ta haña komo gezaghebber e bo tin komo gezaghebber e derecho ei. Mi ta kòrda un bia mas. Mi por a, mi no a usa, e úniko momentonan ku mi a usa noodverordening, noodwet, wanneer no cheme ei, ta den covid. Promé Sí, ku covid, esei, sí, covid. mi a purba, mi a menasá dos bia kuné durante di e krisisnan ku ta tin ku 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 kombustibel, na Bopec, ku Contour Globe. Mi sa Anto ku nochi último, kòrda. último ta un tiki ta Selibon. Ba, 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 bisa, bisa, Ja, sí, bisa un tiki, nos, sí, bisa, bisa, sí, ti yega asina leu, no mi tin boli pasobra ta ya maatschappelijke No, pero ontwrichting. razón, razón. Ta ya A mi tin Cuba, problema, pero, pero a mi tin problema cu Tiene, tiene tu de comer, dan kier sa cu ta dan so tiene rol. No, Yo te no. dan tambe tin rol de Sí. comer. No, tu pode anunciar, no? Sí, Pode sí. bisa tende show nan. Sí, Creo sí. que es nesse aqui, nós cinco acto. Sí. Pues te te e ainda nan como gezelschap bo tin e rol pa Atendé esei anto asina mes manera mi a splika anochi bo por hasié riba un mes despues bo tin bai ratifiké den Eilandsraad Eilandsraad tin bisa oke mi a bai di akuerdo of mi no ta bai di akuerdo Como di? Tur esei nan tin. Un tinto na mi mi ta bisa mi negativo un tinto ku a hala atenshon durante covid hende ta keda hende. Bo ta sinti ku ta tin hende ku a probechá den covid pa hasi negoshi ku malesa di hende? Eigenlijk mi ke bira i bisa bende bestia na su nòmber. Ku a bini tèst trata nan a laga bon lap un banda bini ku negoshinan privá pa tèst hende gana sèn. Na Merka mes kon ta, no ta aki so, pero. Mi laga mi pone esei aki nochi lo hopi bia e ora e asuntu ta sosodé nos tabata e pensamentu tambe ta bin ku dikon nos no usa den den kuminsamentu dikon nos no usa bon lap bon lap i e tempu ei e si mi ta kiboká a yega na momento ku bon lap ta por hasi tèst tin ora mas promé ku esun mi ta ku hasi tèst mester bai Kòrsou tin op gegeven moment bon lap ta por hasi nan kinan i ora ta ami tin bisa anto nos ta hasi nan na Boneiru mes pues e No, e pregunta ta, e pregunta ta ku hende ta bo. No, no, pero bisa bisa, no? Hende bisa tiene aki, tin un bon ko, un merka, un buraco aki. Correcto, wak, e, Mi ta lanta un tent aki, mi test. La, la, Como cien dólar, cu cien Bo pensa en, entreprenario, pero empresario, empresarial. Sí, sí. E, den kuminsamentu nochi, nos no por a test na Boneiru. No, mi sa. Te bo manda tur kos, Kòrsou bai bin, bai bin, enton ainda empresario, totalmente bisa, hey, despues. Nos mes bon lab bisa ey shona nos por nos por entonces ey ban bon lab bon lab a cuminsa haci test na e ora ey e testnan ta bira hopi bon lab por haci si cu mi ta comprende ta 36 pa dia despues a haci hopi mas dicen ya nos un por pa cumpli kesey mester bin test straat mester bin tur e asuntonan cu sa bin despues y danki Dios cu ayudo di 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 Hulanda nos a por a pone nan y naturalmente di experticio riba nan cu hende ta gana asen y den momento ey. Ya, den di ta salubridat públiko i nos pueblo nos ta atendé kuné. Fuera di un sirkunstansia personal ku a pasa bo den bo bida den durante bo bo periodo, kua tabata e momento mas difísil, mas mas skur, ora bo tabata gezaghebber? Sin mete den polítika ei. No, no, no. Si. Sin mete, ke momento den polítika ei? No, no, loke mi a pasa den anto. Despues di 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 mi ta kere un aña pasa ongeveer tur e e e Emocion? E no emocion so pero e loke nan tin ta tin rondó di dje. Bo ta sinti kon Bo sinti un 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 ambiente hostil kontra bo? Hostil kontra bo i bo ta mira kon hendenan no ta konfiando no na Boneiru so. No no. Anto na Hulanda i rondó di bo hendenan ta wak bo anto e kos di nochi ami komo persona sabiendo Kiko mi ta, ki mi ta para p'e i kon mi ta hasié, e gosi ta kome na mi. I pió ainda, ora nan ataká mi, no riba mi funshon, pasobra e ta bai traha komo riba un persona, nan ta bai riba mi partner, influenshando mi yunan. Anto ora ei si, no, e gosi, e gosi mas. Anto bo ta puntra bo mes ora ei, sirbi ta sirbi pueblo asina aki? Anto. Bo ta sa Ku un funshon asina ta skopa danki? No, paso dia mi a kuminsá. Danki ta pishi yegua. No, no, bo verwacht. Dia mi a kuminsá, no, chi mi a konsientemente mi a drenta e funshon aki ku hopi motivashon, hopi entusiasmo. Komo un boneriano studiá, bo ke yuda. Si, mi ta mi ta bisa te awor aki nochi, si mi muri lanti no mi ta bolbe hasié. Pasobra ami por para den spil mira ku loke mi a hasi, tur loke ta wòrdu papiá, loke ta wòrdu bisa. Ta keda ken tin nan opinion por pensa loke nan ke. Pero ami sa kon e kos ke bai i kiko a pasa i mi ta mira ku Boneiru ta muchu mas mihó dia mi a kuminsá. I ta naturalmente tin kos pa drecha. Pero mi a bisa semper mi por drecha ta bon pasa tur kos den e periodo ku mi ta ta akinan mi ta kòrda dia mi a inaugurá ofisial mi di ku nan dia mi bai for e posishon aki mi ke mira un Boneiru muchu mas mihó di loke ta ta. I tin aspektonan ku a drecha i naturalmente tin hende ku no ke mir'é. Esei ta nan opinion, ta nan bista. Ami si ta mira i e t'ei. I e t'ei i mi ta kere nos tin ku sigui riba e asuntu aki, e kaminda aki pa sigui desaroyá nos pueblo. I mi ta haña anochi ku nos komo no boneriano, nos hendenan di Boneiru mester por gara mas di e desaroyo ku ta sosediendo. Tin hopi kos ta pasa ku. Nos a laga e pasa. Si, ta laga e pasa pa e man di otronan. Korekto. I e oportunidat aki no ta bin bèk. I tin un periodo awor aki ku bo tin ku Gar'é. I riba dje aktivamente pa bo por probechá. Awor aki komo boneriano òf esun ku tin interes na Boneiru aki ta esunnan ku a lanta aki, a karga aki i ta mira e futuro tambe pa keda aki. I mi ta mi ta verbeeld esei ki nochi mi ta kere hopi di nos ke sinta bo e palo i wara e fruta kai di nos. No, bo tin ku subi di e palo i bai rank'é. Ba bin abou kuné, sea bo ta komé òf bo ta bendé òf whatever bo tin ke hasi kuné, no keda sinta abou, hasi algu. I esei mi ta mira lamentablemente otro hende ta yega subi pala i kit'é bin bendé nos. Dies a bisa bo traga e baka gordo pasa riba, e ta shusha bo si bo keda sinta abou. Manera bo kumins'é, pero awor aki tin chèns i ya, bo mester sintié. Pero dikon e chèns ta yega ku nos ta gar'é? Falta di mas edukashon den direkshon, si si nos hende bira empresario. Nos ta ta anochi, nos ta ta antes ta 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 boneriano ta empresario, mi ta papia di mi famia so, pero wak na Rincon hopi hende famianan ta den antriol, di un of otro manera nos a perde y mester bin bek sigur, y si ta den nos educacion pero. Mi ta puntra mi mes ora e hendenan ei ta kua edukashon nan haña ku nan mester bira empresario. No. E ta den nan. E ta den nan òf ta nesesidatnan ku ta sali i ku òf oportunidatnan ku nan a mira. I awor aki tin asina tantu oportunidat nochi mi ta bisa bula riba ku nan i i i hasi loke bo mester por hasi i i i i otronan ku no ta djaki mi ke pone tan pretu blanku pero ta yega hasié bo dilanti i i i. Ta bo. Moshon di deskonfiansa politikamente kontra bo a hasi bo daño? Oh, no. Kuantu mi ta tin nochi? Mi sigur mi imagina nos ta tin seis. Abo lo Mi ta tin konta. seis, mi ta tin, prome mi kontesta esun di daño, mi ta tin, si ku nochi akor ta tin Rijksrecherche onderzoek kontra mi, ta tin, pero yo tuma anochi mi a keda. E desishon pa bai aki ta algu ku mi mes a entamá di bisa, hmm, mi ta wegpromover i nada, pasobra mi ta sigui den un posishon ku si mi ta hasi algu malu lo mi ta ta akinan. E e emoshon ei ta hasi daño anochi. Ta un emoshon di deskonfiansa, ta deskonfiá bo den Pero nan tin otro, no tin otro instrumento polítiko. No, pero E otro tin mas fácil, desaprobashon, si, bisa, si. Pero e kosnan ei Esun da ku e mucha esun. Ta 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 polítika nan ta. E típiko kosnan ei bo tin ku keda sinta. Bo bebe poko awa ku suku bo sigui bai. Sigui bai. Ok, kua tabata e momento di mas alegre den bo bo periodo di gezaghebber? Bo bisa caramba. Momentonan alegre nochi ta. E bones niki, anto mi ke sona ta momentonan tòg ku a pasa ku hopi hendenan, tantu sigur den kuminsamentu ku meneer bishita no pasó ta rei pero bishita nan ofisial ku nos a pasa na Rincon, momentonan ku amigunan den den diferente setting kaminda ami komo gezaghebber por a hasi algu. Hendenan ku bo ta bishitá kasi shen aña. Bo sa típiko kosnan ku gezaghebbernan mester hasi. Tin e ròl Sí, e ròl ei di burgervader ei esei ta e ròl ku mi a gusta mas di e funshon aki. I einan bo ta tin un tiki mas feeling ku e hendenan tambe. I un tambe hopi importante ku a kondusí tambe ku kaminda mi ta awor aki ku e funshon nobo ku mi tin nochi ta representá mi isla pafó. Antes esei ta un kos ku poko hende ta sintié òf tenminste mi ta imaginá mi ta ku ami si ta sintié for e tempu mi a sali for Boneiru bai Kòrsou. Semper m'a keda ku Boneiru den mi kurason i tur kaminda ku mi bai for e tempe i te awoki komo gezaghebber tambe ku mi por a bende i papia di mi isla ku un pashon ku hendenan ta mira ku ah si ta algu nos tin bai interesá òf ta hasi uso di bin bishita nos i e momentonan ta e momentonan ku ta ku ta na mi satisfakshon i tambe un ya alegria i orguyo den mi trabou i. Esei ta ta e momentonan ku mi ta tin. Nan ta hopi tambe, ta tin basta. Komo burgervader mi ta pone dos kos dilanti mesa ku mi a opservá e laatste dianan aki. Un kaminda ku abo ta bisa, Boneriano, keda Boneriano, defendé bo identidat, kuida bo kultura, otro por kuid'é pa bo. Aya banda Un stuk a sali ayera den korant of tanto ayera ku ta bisa ku ta waarschuw ku tene bon ke ta bisa ku Hulanda ta bezig ta ontvolk Boneiru. Hopi hopi serio e artikulo ei mi sa ku bo a lese e ta un artikulo ku a wòrdu skibí segun pa señor James Finies kaminda ta bisa ku asta ta sterilisá Muhénan di Boneiru pa nan no haña yu, pa pa nos no haña yu boneriano, anto ta duna nan na hulandesnan, dus ta hopi leu. Awor, mi ta bisa ke tin rason ni no tin rason, pero ta dos kos den duru kontra otro. E ta bis'é den e parti na mi me negativo, pa evitá ke esei ta sosodé, abo ta bis'é den e parti positivo, bisa tene kuida bo bo identidat. Dus mi pregunta, usando esei sin bo duna opinion riba nan, Boneiru ta bou di menasa, su kultura, su identidat ta bou di menasa dor ku e e inversionista, esunnan ku ta a deskubrí Boneiru awor aki ku nan sèn, ku nan tur nan kosnan ta halando e boneriano man. Mi ta puntra bo komo gezag, komo Eddy Reina, Edison Reina. Si, si, si. Mi un biaha mas nochi mi ta kere nos tin wak komo oportunidat. Hopi bia e e e recorda un di mi speechnan ku mi yega papia di shen por shento boneriano. Ken ta boneriano e ora di nochi? Ken ta boneriano? Esun nan ka lanta aki of esun nan ka bin djafor tambe ka yuda aki i ku ta yegando aki ketu ku ta kontribuyendo ketu. Pues einanan anto mi ta papia di hulandes of merikano of di Kòrsou whatever tur ku bini Boneiru bin yuda. Ta bon bini. Naturalmente esnan ku ta bini tambe nochi tin ku nan korekto. Anto ultimamente bo ta mira kisa ta hopi ku nos ta kambiando i ta bayendo den un direkshon ku ta bai pèrdè nos trankilidat, identidat i sharma ku e isla aki tin. I einan nos tin ku paga tinu p'e. I. Mi sin ke bai den detayes nochi pero. Pero bo por kambia ku, sorry, bo por dominé ku lei. No, no. E ta gewoon hende tin ku Korekto, nos tin, aktitut di hende. Si, aktitut di hende i nos moneda. Bo ta mira den nos, den nos, nos uitennan kultural ku tin ku sigui. Un di Rincon, tipi kosnan asin nos tin ku sigui i tur hende, mi ta kere kosnan manera hende ku yega bin biba Boneiru ku no konosé nos maneranan, nos norma i balornan mester wòrdu Abo ta kere enseñá di nan. inburgeringscursus? Cursus si algo cu bo tin informa hende nan Sí, sí. si bo no di pone nan un stoel sinta No, no, mi ta con y of tin hende ta hacié voluntariamente nan ta bay busca informacion voluntariamente pero bo tin cu duna nan e tambe pa e ta ey pues ami ta kere sigur sigur ora bo scoge pa bien isla aki bo mester bon adapta y funciona manera e isla aki ta cu tur respet pa di unda bo a bin y di di kico bo bin haci akinan pues di otro un banda anochi nos mester ta Honesto ku nos mes tambe i poniendo kosnan manera si ta sterilisá hende na Boneiru aki pa Hulanda. Ami ta komprondé ta kon un hende por pensa algu asina te pa nan skibié. E ta skibí, pretu ku blanku, skibié den Sí, pero. Ya, pero ta ta su opinion. Sí, Mi ta enkontrá bo, mi ta enkontrá bo di bo trabou aki nos lo hasié den un setting otro pa splika ta kita gezant etcetera, si no mi ta haña chèns. No, no, no. Oyente bo ta na lia. Son Reina y Cerebro di Boneiru. En e va bien. Paso tur locual nan pregunta nan cu Concencion no Chibuelo por puntra bo ba contesta nan. Y te awor aki bo ta limpi limpi. Mi ta manda un caloroso pabien pa bo. Danki danki pa e nuebe añanan ku Iseabra a sirbi nos pueblo bonoriano. Semper na ora. Bunita, bunita, yu di Boneiru. Esei ta bon, esei ta bon Iseabra. Mi ta spera ke bonorianonan lo lo sigui ekstrukshon di Iseabra Edison, ehèmpel bon tambe. Di Edison Reina. Pero promé ku Edison bai pasobra mi ta haña hopi yamada di Rincon. Mi ta kere ku e akta ke a pasa bou di Edison Reina. Mi ke un kontesta di dje. Edison Reina na Rincon tabata tin Credit Union Rincon. El a wordo bende. No ta importa mi cu ken la a wordo bende, pero e credit aki tin hendenan ca muri bay laga nan cen den e credit aki. Mi ke puntra Edison Reina kico ta para di e hendenan ka muri bai i na laga desendiente keda i tambe tin hendenan ku ta na bida ainda ku ta puntra kiko ta sosode ku e sèn ku e luga wòrdu bendé. Edison tur kos bon mi ta desea bo tur kos bon. Danki Danki. Danki. Mi ta keda wak so mi no sa ke lo wòrdu bendé na primer lugar. Algo ku ya por ta tin ku aserká gobièrnu esei pero. No, Credit Union bèrdat tabata den problema pero e meneer ku tin a terminá bende su nòmber so mi tin permit m'a purba di invit'é hopi bia pa bia kinan tin un tin un diskushon rondó. Bo ta kòrda ora ku Hulanda drenta el a para ku tur asuntu di spaarmento etcetera. Tin un problema nan pero ya mi ta kere ku abo tin No, mi nunca mi ni no komo gezaag tende y mi yega cerca mi tampoco No, mi por a pero y mi mi ta bai puntra buska modo di haña e presidente bek wak ku e ta dispuesto di papia. En si bo wak bek nuebe aña bo a bisa wor pa loke ta trata desaroyo politikamente. No ku bo por duna un uitspraak di un partido ni nada. Nos ta mete un sistema nobo, dualismo, etcetera, etcetera. Nos nos a madura den dje? No, todo no. Oye, mester discuti mas. Oye, bo ta lia. Bon tardi nochi, bon tardi Edison Ebe Zaragoza. Sí. Mi tin un pregunta chikito sino ki pa Edison, antes e ta lo siguiente. Edison tambe a kere di berdad cu. stuknan di rotonde a wòrdu pèrdí, pasobra e stuknan ei mester ta ta vários kaminda mas i no serka e diputado so. O si Edison tambe a kere ku nan ta pèrdí. Pasa un felis atardi. Danki. Nochi lei pone esaki e onderzoek di rotonde, asuntonan di rotonde ei ta algo ku ami a inisiá huntu ku bestuurscollege pa nos hasié i na final nan a pidi mi pa hasi un vervolgonderzoek riba dje tambe ku nos ku mi mes a bisa ya bo ta keda haña mesun kontestanan dus Tin sentido. I ku nan ta pèrdí ta Loke e informashon ku esun ku hasi onderzoek e hasi i un i den aparato nochi mi a yega eksperensiá ku kosnan ta pèrdè. Ta bisa ku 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 no no rotondo so tabata tin konsehonan kompletamente otro ku diripiente nan ta hay mas. I ta kosnan ku nos a investigá i bo no ta sali afó nunka. I tin hendenan por ta ku no ta kòrda òf no ta hay mas i i ta informashon klave ku lo tin ku entregá ku no a wòrdu entregá i kiko bo por hasi. E ta riba papel pone, bo por ya, bo pone preshon riba hende pero ta loke informashon ku bo haña ta esei bo tin ku usa pa bo funshonamentu den esei. Oke, ki bo ke rekomendá polítikonan ku bo a sintra esunnan nobo, foral awor ku ta nobo Sí, sí, mi ta kontent, un kos mi a kontent anochi ku mi ta mira hóbennan ta drentando den polítika. Hóbennan, nos un diputada nobo, nos tin miembronan di Konseho Insular tambe hóben nobo. E tipo di hendenan asina mester bin ku ideanan fresku i distansiá nan mes for di di òf distansiá, purba na bin ku ku asuntunan nobo den den polítika. I mi mi ta kere nos a dra un tiki sin anochi. Mi ta kòrda den mi inisio mi kèrs a mi a mak mi sigur un dies diferente Kolegio Ehekutivo. I e madurez den e ultimo kuater añanan ku nos a wanta un Kuater aña largu. Kuater aña largu, mi ta kere un tiki un, mi ta spera esei por sigui tambe. I i. Pero anke na na final bo a mira ku nan a want'é a kosto di todo, pasobra nan a bati a bati otro Sí, pero di otro mano e e e konstante faktor ei ta konta ku bo por tuma desishon, si no bo no por hasi nada. Bo tin rason. Oyente bo ta na liña. Ah, señor Reina, bon tardi, nochi Willem, bon tardi. Tardi. Ah, señor Reina, mi a caba scucha henter e locualnan cu bo a caba papia awor den e programa di Nochi Willem, pero tin poco contesta si a keda poco na laira. Anto ami no ke bay den dje, den nan, como tin bia net bo ta bay riba un topico, Nochi ta entrevistá bo, ke mei ta kita bo bo sinti feri e lokual ku bo ta papiando, anto bo ta bira nochi ari. Anto ora ei Zaria bo. riba un otro punto. Anto esei mi ta haña yamer. Dun'é no, puntr'é no, puntr'é no. Paso e sa, boso sa ku mi tin rason. Anto esei mi ta bisa públikamente, mi no ta eens kuné. Ora hende bai riba un tópiko, lag'é sigui riba e tópiko, ora ke Kla ki tópiko ei, anto e ora i entrevist'é. Pero duna un ehèmpel pa yuda nos. Nos tambe ta nos tambe ta hende, por tanto. Esei nos ta kòmbersá despues nochi. No, anto e gezag ta e chèns di kontest'é ora. Bis'é no, una ki ki a keda. Mi tambe ta den polítika. Pero ki a keda atras? Papia no. Mi tambe ta den polítika mes otro nochi. No, danki Elipio. Bo ta bo ta abrí. Bo a kere bo ta ta baha abrí si. Si un kos a keda kla bis'é, ta aki ta e momento so. Ora gezag bai bin ta hie mas pa bis'é. Bon, en todo kaso, polítikamente bo ta sinti ku tòg ta tin sierto adelanto, pero falta mas ainda. Falta mas i mi ta spera ku e bientu nobo ku ta bai aki nochi por bin ku esei. Manera mi a bisa den mi speech ultimo nos tin Consejo Insular nobo, Colegio Ejecutivo nobo, Hefe di Polis nobo, Hoofdofficier nobo, Eilandssecretaris nobo, dus mi ta kere ta momento nan por sa hefe nobo, pues pa nan por sigui haci stapnan pa desaroya Bonaire. Oyente bo ta lia. Feliz tardi. Feliz tardi. Feliz tardi Elison Reina y Nochi Willem tambe. Tur e radio oyentenan tambe. Akinan ta cu Elvis Soliana. Feliz tardi. Mi pregunta ta asina aki paso Semper mi ta tende e hendenan ku ta di binti afó tin ku trata nan bon. Ta bèrdat. Pasobra bo ta bisa ántes bo ta buska un trabou afó. Ke men di, Mi ta komprendé situashon. Pero wak, ami ta puntra kon nos ta pará ku nos yu i teranan, bonerianonan? Kuantu di nan ku ta bai studia afó ta bin Boneiru, no ta haña trabou, ta buta un yu Kòrsou, ta buta un makamba den plas? Ke men kon nos ta mira esakinan? Ja. Anto mi tin un par di pregunta mas, mi ta kla ainda nochi. Ja, da bai. Pasobra wak, pa base di BOPEC, bo mi ta papia tambe. Nos a tin manifestashon, ta papia masha bunita, gezaghebber ku tur eseinan, di nos a bringa pa gezaghebber yega tampoko gezaghebber no yega. Anto bra ta papia den e parti ku nos ta papia den vonnis ku belasting ta haña nos yu tera ta bin di dos pero awor ki ku rata ta un weki bandanan asina niun plaka no yega. Ke men ki nos ta para ku nos ta mira esakinan? Ki Ke bo men no di haña pa di nos yu plaka tera. di rato? Ki bo no haña di plaka di rato? Wak, nos tin un las aki ku a tuma lugá ku nan a mita manda bisa nos ku nos mester manda tur lokual ku ta durante aña nos a traha ku tur esei nan sobranan ku mester lo wòrdu pagá. Nan a bisa bon kla, ora ku e produkto wòrdu bendé, nos ta haña nos parti. Parti Nada di no tuma lugá. produkto òf parti loke nan debe bosan? La parti ku nan debe nos. Oke. Bo komprendé? Bo sa papia Anto bo esei sa mi bon? tin. Bo sa ke bon ta muri kaba, tòg? Hesus, no ta bisa hasi otro kos. Pasa serka mi un un dja na mainta nos ta wak e kas. Bon? Alright, bon. Ok, danki. Danki, mi amigo. Ya, bo pek el a kai sera. Nos a purba hasi hopi esfuerso pa adelantá. Sí. Di bo pek nochi. Sí, e tin futuro ainda? Sigur, no. Nos tempo ei. No, pero awor. Aun mas den temporada aki nochi mi ta comprende ku Tin escarsedad di alojamento, di opslag di seta kesainan. Bestuurscollege de tempo ei tambe a bisa cu lo ta deseabel pa tin un negoshi ei bono cu ta haci cosnan similar, pero conforme reglamentonan di di milieuwetgeving cu tur esei cu no tabata sosode. No, pero curator caba su trabou aki? No, no, nan ta bezig ainda. I ta algo. Pa nan bende e produkto ku tin nan ku tin asina tantu claim riba dje nochi ku tur hende ta kere nan ta doño ta exigi ta bole pone beslag kita pero pero esei nan mi ta pone detaye ta sin papia ku nan pa nan wak Ta asina dificil pa bende. Si e bo por bende facil nan bende un parti y nan Relacion ku Venezuela pa esaki ainda tei Esaki kuminsa nos no a atende y ta curator ta hasi esei y mi ta spera pronto esei ta un solucion. E pida delaste Ta berdad cu e boneriano biba afo no ta haya trabou aki nan? Mi ta kere nochi di otro hende por haya trabou aki nan, nan boneriano tambe por haya. Bo tin cu naturalmente asina bo yega bo ta haya trabou y bo tin cu no ta pasobra boneriano tampoco, bo mester por prueba cu bo por duna algo y contribui na algo y semper y cuando un hende mi ta magina bo yega aki nan cu nan por prueba esey nan ta haya nan trabou. Danki pa e transparencia. Mi sa cu nos un cacue tur cos, mi ta limpia bisa, kisas ban interrumpi bo prome cu bo a cambia papia tur cos, pero ta asina bida ta bay. Nos ta spera cu den bo trabao nobo tambe ora ta asina cuminsa drai cu nos pon yao pa nos conversa pa splica ta kie trabao e ta y ki balor agrega e ta bay tin pa nos isla di Bonaire. Danki y forsa. Danki Nochi. Tur cos bon. Shownan te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña. Abo ta siña y huntu nos ta cana.